Kombersando ku Iva. Awe mi tin e plaser i e honor di tin un dama kual hopi kos a wòrdu papiá rondó di dje, hopi hende ke sa kiko presis a pasa i ta p'esei awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini! Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida, pasobra mi ta kere a yega e momento di papia i no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe, no? Un journey. Anto kosnan ku ta bai transkuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé, hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper e balansa den kiko ta hustu i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, awor kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, si. Nos a bai al grano. Cecely, tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mei henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt tur e kosnan ku a pasa? Absolutamente no. Ningun momentu mi den mi wildest dreams manera nan ta bisa mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momentu. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, hòrtamentu, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK. Toendertijd, ku tabata promé ku elekshonnan, ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé, riba mi kuenta, Hamas y nunca Iva lo mas e cos ey. Dus, anto ta esey mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo ex pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ey no ta ta un secreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku varios otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a, nos a skita voor algun. Kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, E su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku. E lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado kaso e gana elekshon ku e forma gobièrnu, mi nos ta vooruitziend ora bon na momento ku nos ta den aprel i mei. Te ku e bira prome minister, ku el a risibí e sènnan na aprel òf mei i mei, pa den e ku e posibilidat ku ora e gana elekshon ku e haña un posishon, e lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei. Shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di, no, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin. Day by day, kiko tabata hasi, ni muchu menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira, loke nos bisa promé dama, si el a ora el a bira promé minister. No, ni esei, pasobra esei, kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe. Mi no tabata e pareha ofisial. Mi komprende? Dus no tabata ni esei. Ami tabata, bo por bo por bisa ku mi tabata ku Stelle hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e e e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo bo ta tapá di amor? Bo ta. Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor. Mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor. Si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas. Pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya nos nos ta bai den e parti personal awoki. Sin ku mi ke tilda niun hende Sí, di nada. korekto. Ni lantu pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto e ta bira tambe un parti di, bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, los dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no, ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata, mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha, bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo ku e ta bai kambia, pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di. Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere mi a yega un entrevista despues ku mi a kai sera, pero e e pakiko a kondusí nanan no tabata ma sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhe ku eigenlijk, apesar dje hecho ku semper m'a kana ku mi kara na laira, E inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhé ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia. Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momentu ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momentu ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei mi a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandis. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a a termina, mi a puntra nan mi por bay Vandis, nan di si. Ora mi a yega Vandis, ainda RST ta tey. Anto mi a puntra e meneer, mi di pero e di mi di kico boso anda buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata, e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey Ya a drenta den mi ora murato. Tin kokinan na totalmente robes. Dus despues di e inval nos a bai seka nos abokado, mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta si ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahele pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta si ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri narmata wak mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto di mi di, Wara, mi ta den kiko kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straight forward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash. ku a bai pèrdè, no, ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Op een gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo sigui hinter e sèn. Nos a ma prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften a mi m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 di december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan, ta braba un ratu, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai. E bai sinta su kastigu. Sí. Apesar di tur kos. Sí. Mi a m'a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. Na e momentu ei e ta tata di mi dos yu muhénan kaba, pero hendenan ku konosé mi, Nan por a wak na e momentonan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kana ban di otro pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita mi man. I despues dos, tres dia mi a mira ku bo man ta slip ka sali. Sí. Dus naarmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta, anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o mene. Apesar di esei, Mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé anto ba bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené ta e momento ei. Apesar dje echo ku eigentlik for 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij. Esaki apesar di intervencion, papiamentu, dunamenti chens ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata cuadra cu e realidad. Cu lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Ki men sesa liba ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ke men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ke men di mantené, semper bo ta sostené. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relashon, si bo por yama e inicio un relashon, tabata semper ku hopi problema, ku infidelidat, hopi infidelidat, anto hopi pleitamentu. E promesa di kambia, pero nunka no ta kambia. Personanan eigenlijk of hinka personanan den un situashon hopi privá di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Dus pa kontestá bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumí mi responsabilidat pasobra mi no mi no ta ni kulp'é. Paso e promé bes ta shame on you, pero despues di esei pa mi ta shame on me. Paso mi ta sali di un situashon total ma keda. Dus mi no ke hustifiká si òf papia malu paso m'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no yega wak su yu muhé asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné. M'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, di regrets, dus di remordimiento, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma control back di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida Ageno, externo, na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi e momento di awor ta Cecily. Dus despues di esei, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsá focus bek riba mi mes, mi a kuminsá kume gezond. M'a kuminsá bai gym, m'a dediká mi mes na trabou bèk, full na Vandy's, mi yunan. No ta fásil paso komo mama soltera, sí, soltera i bo so pará finansieramente, emoshonalmente, tambe tabata buska hiba yu skol, hasi tur nan aktividatnan ku nan traha. Pero mi tabata sinti mi asina aliviá i asina felis ku e kosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ei. M'a krese hopi, m'a kambia hopi, mi ta kere kambio ta e úniko kos konstante den nos bida. Pero mi kambiamentu tabata kresementu. Mi ta tin un relashon masha masha uní ku mi yunan te awor ki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel ku mi yunan mirando nan edat. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situashon. Anto awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e promé di bisa nan algu. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma pa nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e pèrdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu promé ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi ke men, mi tata ta mi tur kos. Te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku el a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bisa tambe pa e perdona mi p'esei. Anto, ya, el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostené mi, anto ku no tin nada, nada, nada. Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto, ya, ami ta e kos ku mas estima. Dus, pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe, ku e foral Sofia, ku e a impact'é masha hopi mes, pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan, pa por, bo sa, kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata, ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a sinta ku Sofia anto mi a pis'ele. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikito ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende. Mi a purba splica na mas cu mi ta por. E ta bisa mi, pero wak, ora bon, abo como mama pa bo yunan, bo ta e persona di mas Mihó ku bo tin, mi hemen, abo ta nan ta tur kos, mi hemen. Tabata na mundu. Anto kon mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn, anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi banda di otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si esei a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega ei. Ora mi tin dieseis aña, mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi na nan òf muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayó, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si klaro, limpia, laba tayó, ke kos así, pasobra ta konan ku bo tin ku hasi na kas. Pero derepente Miami mi so. Anto casi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Kende manera cos cu bo a wordo prepara pa bo pasa den e situacion ey? Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisa nos bida bek, nos tur ta wordo prepara pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur cos, tur cos den bo caminda pa ora e momento yega Di bo por di e momento mas difícil den bo percepcion, e momento mas difícil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana mi abogado a haci inter NT cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tumele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor, anto bo ta pensa, What the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora ta bolbe habri porta ei. Anochi di mes nan ta pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Bo, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende. Aha. Dus, anto di por si mi ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende Talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigentlik e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon ki ta ku bo no sa eigentlik. Si, pasobra kon bo bai bin den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un den e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi kimen bo por magina bo kite kone ku bo mag hasi of no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku absolutamente no mag. No mag, si. Dus e prome rato e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te, dus den dia fe meinta ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sala, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, lo keda pa den bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali keda, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya, mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kumida den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Aha. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe. Esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta. E manera ku m'a krese, e m'a biba na Hulanda, m'a biba den e E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg, oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucho mi ta duna mi su papa tambe, mi tin ku bisa. E ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, ok, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ke mi mardia, mi ta òf komele òf mi ta kome mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe, pero ku smeerbeleg, dus. Jam ku. E loke a a a a impresiona mi ta ta ku na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily e ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi. Kon e ta dumei ku tur kos, e no ta keha nada, e ta kome pan, e ta kome kuminda. Anto bo ta bisa, awor mi ta komprendé tambe dikon, pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasá bo a bo a pasa den asina. Anto bo ta bisa, esei ta hasi bo e hende ku bo ta. E humildat ei ku apesar ku bo tin tur kos, bo a haña bo den situashon, bo a gewoon adaptá bo mes na e situashon i keda humilde. Esei tòg ta ta algu ku a impreshoná mi. Pasobra bo ta forma ku mi mi konosé hopi kaso ku nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan nan ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo dos choice bo tin òf bo ta tuma e malu òf bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto m'a choose, m'a scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo por bay consumi tur dia. Ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, No, mi ta, oke, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo, pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo, tur. E ta un cuestion di kia bo ta scoge tur dia di nobo. Mi tabata, berdad mi tabata dun mei cu tur cos. Cada cos cu ta tin den prison, mi a dun mei cune. E tiki cos cu ta tin. Dus si toevallig mi a drenta, net e siman cu mi a drenta ta tin un bewust wordings week cu diferente, mi a bay tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a cuminsa cu. Segun mi ta mane handvaardigheid en mi a bai hasié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyecto pa yuda un grupo di carnaval, mi a dun mee kuné. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende ku ora bo nan sa ku bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di kualke lugá, nan ta kuminsá bo sa imponé ku riba bo karchi telefòn. Nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona ta habri porta pa e tipo kosnan ei. Korekto. Mi a mi ta kere di mes mi ta imagina mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Si, Bo sa ke ta komprende? bin ku su Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta. Tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid. Ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendencia di tòg kompartí kos, kon bo ta pasando esaki, kon bo ta hasiendo, kon bo ta superando. Anto bo tin tambe e, klaro ku nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fiña mi un sòri, bo por fiña mi un kars telefòn, mi ta duna bo e, klaro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a komprondé? E ta kon abo ta. Anto mi ta kere esei ta e ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida, kon bo ta presenta bo mes ante bida, ante otro persona, kon bo ta trata otro persona. Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Si. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta magina mi ku bo ta henteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den varios fase di bo bida. Den e relashon kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanko bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku m'a prome ku m'a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku m'a sali m'a hasi el'e. M'a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, mi ta bai tur, tur bijbelles, no matter ken tabata bin mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri mi tabata ba riba mi rodia duna Dios danki. Ku mi tin bida, ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Pasobra dor ku mi ta un persona asina strukturá, Automaticamente mi tin control riba, claro cu tin cona ta pasa, pero mi por manage, pasobra ta, pero mi ta hopi structura, anto ba kita e structura fe mi, ma crea un structura den e structura cu ta tin. Correcto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? Ma siña conoce diferente hende, comprende fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina cla pa huzga hende Mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa. E background. E background di unda nan a bin. Anto, bo bibia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defende e akto malu ku a pasa, pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mi a siña kompartí ku hendenan ku direpente a bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi. konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn m'a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den komienso nan mi sa mi, si bai Proverbio kiko? Mi ta manera, mi wak di indeks ta unda ku kita, pasobra mi no sa. Si. M'a siña skucha. Ora mi hasi orashon, m'a siña skucha. M'a siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña Via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Si. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo eks pareha ta ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba, ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos, pasobra mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será, el a skohe di kuminsá e kaso aki, siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku onderneming. Si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos. Mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna. Mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Dus esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E e E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe. Mi ke men tata mester forma parti di bida di nan yunan, pero riba mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra ku bo por of ku bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente. Tin un kaso na yüni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke komo hende muhé, mirando ku tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafó, pero achter de gordijn e ta tur destrosá. Abo a pasa den tur e fasenan ei. Ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e kamera. E tur hende muhénan ku ta pasando di e kos ku tin miedu, so abo a surpasá bo miedu, ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe. di limitá nos mes. Nos kapasidatnan ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa, sí, den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku mi a pasa den? No. Pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku mi a indiká awor i ku mi a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes, no ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e medio e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa. Mi ke pudi hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié. Respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida, ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende muhé. Awor mi di mi por último, pero mi tòg tòg mi tin un último pregunta. No, bisa. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki sierto metanan ku mi tin gana di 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 mira kristalisá. Dus einan mi ta enfoká awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito ku amor. Mi ta spera ku bosan tur a disfrutá di e kòmbersashon aki. Masha masha danki i te despues den próksimo okashon. Bon bini na Combersando cu Iva. Awe mi tin e placer y e honor di tin un dama cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ke sa kico precies a pasa y ta pesey awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia i no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe no, un journey. Anto kosnan ku ta bai transkuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper e balansa den kiko ta hustu. i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin Mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami, mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, a wòrdu kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, sí. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mi henter e kaso, anto mi a mira. Kon bo a kuminsá i tiki tiki kon si e kaso dura un siman anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt tur e kosnan ku a pasa, absolutamente no. Ningun momentu mi den mi wildest dreams, manera nan ta bisa, mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momentu. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha. E persona di aquel entonces. Si mi tabata sa cu na momento cu mi a ricibi un cen di un tercera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende cos den comunidad tambe, si ta cen di pueblo, apartamento, no. Tabata un montante, 210 mil dollar si mi no ta hera, cu a wordo ricibi fe un. Persona privá ku ker a hasi donashon na MFK toentertijd, ku tabata promé ku elekshonnan ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a nos a skita voor algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, e su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu, pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan. Afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku e lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di e huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus Si dado caso e gana eleccion cu e forma gobierno, mira nos ta vooruitziend ora bon na momento cu nos ta den april y mei, te cu e bira prome minister cu el a ricibi e sengnan na april of mei y mei pa den e cu e posibilidad cu ora e gana eleccion cu e haya un posicion E lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di, no, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero. Pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin day by day, kiko e tabata hasi, ni mucho menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira, laga nos bisa promé dama, si el a ora el a bira promé minister. No, ni esei, pasobra esei kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon. Ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe mi no tabata e pareha ofisial. Bo komprende? Dus no tabata ni esei. Ami tabata, bo por bo por bisa ku mi tabata ku Stele hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo bo ta tapá di amor? Bo ta. Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor. Mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor. Si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas. Pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya nos nos ta bai den e parti personal awoki. Sin ku mi ke tilda niun hende Sí, di nada. korekto. Ni lantu pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, los dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha, bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo Ku e ta bai kambia, pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di. Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial, ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere m'a yega un entrevista despues ku m'a kai sera, pero e. E pakiko a kondusí nanan no tabata ma sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhé ku eigenlik, apesar di echo ku semper m'a kana ku mi kara na laira, E inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhé ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia, Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momentu ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momentu ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei m'a bin komprendé ku nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe i tambe na Vandis. Ora e inval na e kas kaminda mi tabata biba den akel entonces a a terminá, m'a puntra nan mi por bai Vandis, nan di sí. Ora m'a yega Vandis, ainda era steeds atei. Anto ri m'a puntra e meneer, mi di, pero e di, mi di kiko boso anda buskando? Anto el a mustra mi dos faktura. M'a wak e faktura, mi di, pero e faktura ni bo no ta bai haña akinan, pasobra e ta fakturanan ku mi ta rekonosé, no ta faktura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak ku tabata un situa, un kos ku no tabata, e di sí, pero nos a haña nan sí otro kaminda ku nòmber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ei ya a drenta den mi, ora un rato, tin kokinan totalmente robes. Entonces despues di e inval nos a bai serka nos abokado. Mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta, sí, ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trah'el pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta sí ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri na armata, wak, mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto di mi di, wara mi ta den kiko kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straight forward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Ok. Op gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo sigui hinter e sèn. Nos a ma prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften a mi m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan, ta brava un rato, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai, el bai sinta su kastigu. Sí. Apesar di tur kos. Sí. Mi a m'a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. N'e momentu ei e ta tata di mi dos yu muhénan kaba, pero hendenan ku konosé mi, nan por a wak na e momentunan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kaná ban di otro, pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita I mi despues man. dos, tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Sí. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto ba bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij, esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunamenti chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinca personanan den un situacion hopi priva di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Okay. Dus pa contesta bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumi mi responsabilidad pasobra mi no mi no ta ni culp'e. Paso e prome be ta shame on you, pero despues di esey pa mi ta shame on me. Paso mi ta sa di un situacion total mi a keda. Dus mi no ke hustifica si of papia malo pasobra M'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé. Asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, Di regrets, dus di remordimentu, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma kòntròl bèk di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida aheno, eksterno na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi E momento di awor ta Cecily. Dus despues di esey, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsá focus bèk riba mi mes, mi a kuminsá kome gezond, mi a kuminsá bai gym, mi a dediká mi mes na trabou bèk, full na Vandy's, mi yunan no ta fásil paso komo mama soltera, sí soltera i bo so para finansieramente, emoshonalmente, tambe tabata buska hiba yu skol, hasi tur nan aktividatnan ku nan traha. Pero mi tabata sinti mi asina aliviá i asina felis ku e kosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momentu ei. M'a krese hopi, m'a kambia hopi, mi ta kere kambio ta e úniko kos konstante den nos bida. Pero mi kambiamentu tabata kresementu. Mi ta tin un relashon masha masha uní ku mi yunan te awor ki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel ku mi yunan mirando nan edat. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situashon. Anto awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e promé di bisa nan algu. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai sera mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e perdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu prome ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi tata ta mi tur kos, te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku al a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bis'é tambe pa e perdona mi p'esei. Anto, ya, el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostené mi, anto ku no tin nada, nada, nada. Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto, ya, ami ta e kos ku mas estima. Dus, pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe ku e foral Sofia ku e a impact'é masha hopi mes pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan pa por bo sa kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un Ultimo clemencia, a bisa, den situacion di tur e cosnan cu mi a pasa, mirando tambe henter e situacion cu mi ta den, mi tata a fayece, mi tio tambe a fayece, dus mi a haña mi cu vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yuna mi so, mi e post traumatic stress cu mi ta tin, dus tur cos hunto, pero het kon niet baten. Mi a. Splika mi Sofia, anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte, ku tabata djaweps segun mi, anto mi mester a mèldu djaluna, mi a sinta ku Sofia, anto mi a pis'ele. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho, basta chikita ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende, ma purba splica na mas cu mi ta por, e ta bisa mi pero wak ora bon, abo como mama pa bo yunan bo ta e persona di mas miyo cu bo tin, mi kimen abo ta nan ta tur cos, mi kimen. Tabata na mundu. Anto kon mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn? Anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si a sali yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. Sí. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi nanan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayo, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi vida no, si claro, limpia, laba tayo ke cos en si pasobra ta kona ku bo tin ku hasi na kas. Pero de repente Miami mi so. Anto kasi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Ke manera kos ku bo a wòrdu prepará pa bo pasa den e situacion ei? Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisa nos bida bek, nos tur ta wòrdu prepará pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur kos, tur kos den bo kaminda pa ora e momentu yega di bo por di e momentu mas difisil den bo persepshon, E momento mas dificil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana, mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un, of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tu mele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona, mi ta ta en ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu, pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor, anto bo ta pensa, what the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora anto bolbe habri porta ei. Anochi di mes anto pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Ba, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende. Aha. Dus, anto di por si mi tambe ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, anto mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf. Mi ta wende relativamente trankil. Dus eigenlijk e prome dia bo ta midi wak ta kon e situashon ki ta ku bo no sa eigenlijk. Si, pasobra kon bo bai den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un den e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi kimen bo por magina bo kite kone ku bo mag hasi òf no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku apsolutamente no mag. No mag, si. Dus e promé ratu e muchmé ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te. Dus den dia femeinte ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sèl, anto un otro muchmé a bisa mi, e di, Van der Reis, no keda paden bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali ku nan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe, dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta. E manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den e E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ami a mi di oke, kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg, oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucho mi ta duna mi su papa tambe, mi tin ku bisa. E ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, ok, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ke bin mardia, mi ta òf komele òf mi ta kome mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe, pero ku smeerbeleg, dus jam ku. E loke a a a a impresiona mi ta ta ku na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily? E ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi Kon e ta dumei ku tur kos, e no ta keha nada, e ta kome pan, e ta kome kuminda. Anto bo ta bisa, awor mi ta komprendé tambe dikon, pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasá bo a bo a pasa den asina. Anto bo ta bisa, esei ta hasi bo e hende ku bo ta, e humildat ei ku apesar ku bo tin tur kos, bo a haña bo den situashon, bo a gewoon adaptá bo mes na e situashon i keda humilde. Esei tòg ta ta algu ku a impreshoná mi. Pasobra bo ta forma ku mi mi konosé hopi kaso ku nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan nan ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo. Dos choice bo tin. Of bo ta tuma e malu of bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto m'a choose, m'a scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo a ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo por bay consumi tur dia, cu no ta bay yuda bo cu nada, pasobra bo no ta bay cambia, pasobra ta den prison bo ta, of bo ta scoge cu bo ta bisa, no, mi ta, ok, esaki ta e reglanan. Con bo ta maneha den margen ey cu di regla cu bo tin? Esey mi a haci. Si mi no hacié, lo mi a biba sumamente infeliz y negativo, pasobra e lugar tin tur e ingredientenan pa kibra bo, tur. E ta un cuestion di kia bo ta scoge tur dia di nobo. Mi tabata, berdad mi tabata dun mei cu tur cos. Cada cos cu ta tin den prison, mi a dun mei cune. E tiki cos cu ta tin. Dus si toevallig mi a drenta, net e siman cu mi a drenta ta tin un bewust wordings week cu diferente, mi a bay tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a cuminsa cu, segun mi ta hand, mane handvaardigheid, en mi a bay haci'e. Despues ta tin op gegeven moment si un proyecto pa yuda un grupo di carnaval, mi a dun mee cune. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata e molester, pasobra bia bo ta tende cu ora bo nan sa cu bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di cualkier lugar, nan ta cuminsa bo sa impone cu riba bo carchi telefon, Nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona ta habri porta pa e tipo kosnan ei. Korekto. Mi a mi ta kere di mes mi ta imagina mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Si, Bo sa ke ta komprende? bin ku su Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendencia di tog comparti cos, con bo ta pasando esaki, con bo ta haciendo, con bo ta superando. Anto bo tin tambe e, claro cu nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fiña mi un sorry, bo por fiña mi un carchi telefon, mi ta duna bo, claro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a comprende? E ta. Kon abo ta? Anto mi ta kere esei ta e ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida? Kon bo ta presenta bo mes ante bida, ante otro persona? Kon bo ta trata otro persona? Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Si. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta magina mi ku bo ta henteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den varios fase di bo bida. Den e relashon kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata. lanta tur mainta, ocho or, ora nan abri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanco bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku mi a prome ku mi a sali, mi a hasi esei. Segun mi no, e dia ku mi a sali mi a hasi el. Mi a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, Mi ta bai tur, tur Bijbelles. No matter ken tabata bin, mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri, mi tabata ba riba mi rodia duna Dios danki ku mi tin bida, ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesi ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña, Iva, di supera Miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, ma superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Paso dor ku mi ta un persona asina strukturá, outomátikamente mi tin kòntròl riba, klaro ku tin kos nan ta pasa, pero mi por manage, paso ta, pero mi ta hopi strukturá, anto bo a kita e struktura for mi, mi a krea un struktura den e struktura ku ta tin. Korekto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? M'a siña konosé diferente hende, komprondé fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina kla pa husga hende mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa E background. e background di unda nan a bini. Anto hopi bia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defendé e akto malu ku a pasa, Pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mas sin a kompartí ku hendenan ku direpente bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men, mi a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi Konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn mi a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den comienzo nan bisa mi, si bai proverbio kiko mi ta mane, mi wak di index ta unda ku kita, paso mi no sa. Si. Ma siña skucha, ora mi hasi orashon ma siña skucha, ma siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña Via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes habri porta. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Si. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo eks pareha ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos, pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será, el a skohe di kuminsá e kaso aki. Siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku onderneming. Si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos. Mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna. Mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Entonces esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E, e. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe. Mi ke men tata mester forma parti di bida di nan yunan. Pero riba mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra ku bo por of ku bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente. Tin un kaso na juni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke komo hende muhé, mirando ku tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafó, pero achter de gordijn e ta tur destrosá. Abo a pasa den tur e fasenan ei. Ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e kamera. E tur hende muhénan ku ta pasando di e kos ku tin miedu, so abo a surpasá bo miedu, ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe. di limitá nos mes. Nos kapasidatnan ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa, sí, den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku mi a pasa aden? No, pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku mi a indiká awor i ku mi a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e medio e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa. Mi ke pudi hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié. Respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida, ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende moe. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, bisa. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki sierto metanan ku mi tin gana di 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 mira kristalisá. Dus einan mi ta enfoká awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito ku amor. Mi ta spera ku bosan tur a disfrutá di e kombersashon aki. Masha masha danki i te despues den próksimo okashon. Bon bini na. Kombersando ku Iva. Awe mi tin e plaser i e honor di tin un dama kual hopi kos a wòrdu papiá rondó di dje, hopi hende ke sa kiko presis a pasa i ta p'esei awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini! Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia i no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe, no? Un journey. Anto kosnan ku ta bai transkuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé, hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper balansa den kiko ta hustu i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, awor kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, si. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mi henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso a dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa Ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt tur e kosnan ku a pasa, absolutamente no. Ningun momentu mi den mi wildest dreams manera nan ta bisa mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momentu. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, apartamento, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK. Toendertijd, ku tabata promé ku elekshonnan, ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé, riba mi kuenta, Hamas y nunca Iva lo mas e cos ey. Dus, anto ta esey mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo ex pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ey no ta ta un secreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku varios otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a, nos a skita voor algun. Kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, E su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku. E lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado kaso e gana elekshon ku e forma gobièrnu, mi nos ta vooruitziend ora bon na momento ku nos ta den aprel i mei. Te ku e bira prome minister, ku el a risibí e sènnan na aprel òf mei i mei, pa den e ku e posibilidat ku ora e gana elekshon ku e haña un posishon, e lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei. Shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di, no, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin. Day by day, kiko tabata hasi, ni muchu menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira, laga nos bisa promé dama, si el a ora el a bira promé minister. No, ni esei, pasobra esei, kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe. Mi no tabata e pareha ofisial. Mi komprende? Dus no tabata ni esei. Ami tabata, bo por bo por bisa ku mi tabata ku Stelle hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo bo ta tapá di amor? Bo ta. Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor. Mi ke mi ke bisa pasobra si achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor. Si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas. Pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya nos nos ta bai den e parti personal awoki. Sin ku mi ke tilda niun hende Sí, di nada. korekto. Ni lanto pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto e ta bira tambe un parti di, bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, los dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no, ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata, mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha, bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo ku e ta bai kambia, pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di. Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere mi a yega un entrevista despues ku mi a kai sera, pero e e pakiko a kondusí nanan no tabata ma sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhe ku eigenlijk, apesar di echo ku semper m'a kana ku mi kara na laira, E inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhé ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia. Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momentu ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momentu ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei mi a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandis. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a termina, mi a puntra nan mi por bay Vandis, nan di si. Ora mi a yega Vandis, ainda RST ta tey. Anto mi a puntra e meneer, mi di pero mi di kico boso anda buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata, e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey Ya a drenta den mi ora murato. Tin kokinan na totalmente robes. Dus despues di e inval nos a bai seka nos abokado, mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta si ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahele pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta si ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri na armata wak mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto mi di, wara mi ta den kiko kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straight forward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash. ku a bai pèrdè, no, ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Op een gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo sigui hinter e sèn. Nos a ma prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften a mi m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 di december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan, ta brava un ratu, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai, el bai sinta su kastigu. Sí. Apesar di tur kos. Sí. Mi a mi a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. N'e momento ei e ta tata di mi dos yu muhernan kaba, pero hendenan ku konosé mi, nan por a wak na e momentonan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kana ban di otro pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita I mi despues man. dos tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Sí. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto bo a bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij. Esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunamenti chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ke men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinka personanan den un situacion hopi priva di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Dus pa contesta bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumi mi responsabilidad pasobra mi no mi no ta ni culp'e. Paso e prome be ta shame on you, pero despues di esey pa mi ta shame on me. Paso mi ta sa di un situacion total mi a keda. Dus mi no ke hustifica si of papia malo paso m'a scoge pa un un relacion. Mi tabata sumamente infeliz. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende conoce mi asina, siendo cu eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata cuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi cu nunca su bida no a yega wak su yu muhe asina tristo. Dus, pero tog pa mi a tuma e decision tabata dificil. Sí. M'a sostene e dia cu el a bay, m'a bay te prison cune, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, di regrets, dus di remordimentu, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma control bek di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida ajeno, externo na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi e momento di awor ta Cecily. Dus despues di esei, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsá focus bek riba mi mes, mi a kuminsá kome gezond, mi a kuminsá bai gym, mi a dediká mi mes na trabou bek, full na Vandy's, mi yunan. No ta fásil paso komo mama soltera, sí, soltera y bo so para financieramente, emocionalmente, tambe tabata busca hiba yu school, haci tur nan actividadnan cu nan traha, pero mi tabata sinti mi asina alivia y asina feliz cu e cosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ey. M'a crece hopi, m'a cambia hopi, mi ta kere cambio ta e unico cos constante den nos bida, pero mi cambiamento tabata crecemento. Mi ta tin un relacion masha masha uni cu mi yunan te awo ki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel cu mi yunan mirando nan edad. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situacion. Enton awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, Nan por mira amiga tur nan hende ta tambe ta bin papia hende ta despues. papia. Dus mi kier a ta semper e prome di bisa nan algu. Kon bo a prepara nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reserva. Dus kada bes ora mi ta tin zitting of ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma pa nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki e ta zona maos awor ku e ta será nan ta laga mi na pas e koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei na 2020 loke a impakta mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e. e loss, e pèrdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu promé ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi tata ta mi tur kos. Te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku el a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bisa tambe pa e perdona mi p'esei. Anto ya el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostene mi, anto ku no tin nada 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 Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto ya ami ta e kos ku mas estima. Dus pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe ku e foral Sofia ku a impact'é masha hopi mes pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan pa por bo sa kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a sinta ku Sofia anto mi a pis'ele. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikito ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende. Mi a purba splica na mas cu mi ta por. E ta bisa mi, pero wak, ora bon, abo como mama pa bo yunan, bo ta e persona di mas Mihó ku bo tin, mi hemen, abo ta nan ta tur kos, mi hemen. Tabata na mundu. Anto kon mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn, anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si esei a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke akel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi na nan òf muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayó, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si klaro, limpia, laba tayó, ke kos ei si, pasobra ta konan ku bo tin ku hasi na kas. Pero derepente Miami mi so. Anto casi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Kende manera cos cu bo a wordo prepara pa bo pasa den e situacion ey? Ami ta kere Ivan, nos tur, nos tur, si nos analisa nos bida bek, nos tur ta wordo prepara pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur cos, tur cos den bo caminda pa ora e momento yega Di bo por di e momento mas difícil den bo percepcion, e momento mas difícil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona tambe ta un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tu mele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor, anto bo ta pensa, what the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora ta bolbe habri porta ei. Anochi di mes nan ta pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Bo, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende. Aha. Dus, anto di por si mi ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigenlijk e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon aki ta ku bo no sa eigenlijk. Sí, pasobra kon bo bai bin den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un den e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi kimen bo por maginá bo kite kunda ku bo mag hasi òf no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku apsolutamente no mag. No mag, si. Dus e promé ratu e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te. Dus den dia fe meinta ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sala, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, lo keda paden bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali ku nan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di. E kos ku Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Aha. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe. Dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta, e manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den e E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage ago aki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg. Oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucha mi ta duna mi su papa tambe. Mi tin ku bisa, e ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, oke, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ki bin mardia mi ta of comele of mi ta come mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe pero cu smeerbeleg, dus jam cu. E loke a a a impresiona mi ta ta cu Na momento ku mi tin mi tin mi enan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily? E ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi kon e ta dumei ku tur kos e no ta keha nada e ta kome pan e ta kome kuminda anto bo ta bisa. Awor mi ta comprende tambe dikon pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasa bo a bo a pasa den asina anto bo ta bisa esei ta hasi bo e hende ku bo ta e humildad ei ku apesar ku bo tin tur kos bo a haña bo den situashon bo a gewoon adapta bo mes na e situashon i keda humilde esei tog ta ta algu ku a impreshona mi pasobra bo ta forma ku Mi kan mi konosé hopi kaso ku e nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan nan ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo dos choice bo tin òf bo ta tuma e malu òf bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto ma choose, ma scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo por bay consumi tur dia. Ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, No, mi ta, oke, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo, pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo, tur. E ta un cuestion di kia bo ta scoge tur dia di nobo. Mi tabata, berdad mi tabata dun mei cu tur cos. Cada cos cu ta tin den prison, mi a dun mei cune. E tiki cos cu ta tin. Dus si toevallig mi a drenta, net e siman cu mi a drenta ta tin un bewust wordings week cu diferente, mi a bay tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a cuminsa cu. Segun mi ta mane handvaardigheid en mi a bai hacié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyecto pa yuda un grupo di carnaval, mi a dun mee cune. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende cu ora bo nan sa cu bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di cualkier lugar, nan ta cuminsa bo sa impone cu riba bo carchi telefon, Nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona ta habri porta pa e tipo kosnan ei. Korekto. Mi a mi ta kere di mes mi ta imagina mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Si, Bo sa ke ta komprende? bin ku su Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendensia di tòg kompartí kos, kon bo ta pasando esaki, kon bo ta hasiendo, kon bo ta superando. Anto bo tin tambe e. Claro cu nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fiña mi un sorry, bo por fiña mi un carta telefon, mi ta duna bo, claro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a comprende? E ta con abo ta, anto mi ta kere esey ta, e ta conta pa bida, con abo ta wak bida, con bo ta presenta bo mes ante bida, ante otro persona, con bo ta trata otro persona. Correcto, ta kesi bo por bai tur caminda. Bo por bai tur caminda. Si. Cecily, despues cu bo a sali, mi ta magina mi cu bo ta enteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den varios fase di bo bida. Den e relacion, caminda bo a bisa bo tabata infeliz, bo mester a deal cu Tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanco bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku mi a prome ku mi a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku mi a sali mi a hasi el. Mi a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, mi ta bai tur, tur bijbelles, no matter ken tabata bin mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri mi tabata para riba mi rodia duna Dios danki. Ku mi tin bida, ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Pasobra dor ku mi ta un persona asina strukturá, Automaticamente mi tin control riba, claro cu tin cona ta pasa, pero mi por manage, pasobra ta, pero mi ta hopi structura, anto ba kita e structura fe mi, ma crea un structura den e structura cu ta tin. Correcto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? Ma siña conoce diferente hende, comprende fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina cla pa huzga hende Mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa. E background. E background di unda nan a bin. Anto, bo bibia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defendé e akto malu ku a pasa, pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mi a siña kompartí ku hendenan ku direpente a bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn m'a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den komienso nan mi sa mi, si bai Proverbio kiko? Mi ta manera, mi wak di indeks ta unda ku kita, pasobra mi no sa. M'a siña skucha. Ora mi hasi orashon, m'a siña skucha. M'a siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Sí. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo ex pareha ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será el a skohe di kuminsá e kaso aki, siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku ontneming, si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos, mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna, mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Entonces esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe. Mi ke men tata mester forma parti di bida di nan yunan, pero riba mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra ku bo por of ku bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente. Tin un kaso na yüni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke komo hende muhé, mirando ku tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafó, pero achter de gordijn e ta tur destrosá. Abo a pasa den tur e fasenan ei. Ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e kamera. E tur hende muhénan ku ta pasando di e kos ku tin miedu, so abo a surpasá bo miedu, ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe. di limitá nos mes. Nos kapasidatnan ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa sí den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku mi a pasa aden? No, pasobra el a siña mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku mi a indiká awor i ku mi a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e medio e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa. Mi ke pudi di hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié. Respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende muhé. Awor mi di mi por último, pero mi tòg tòg mi tin un último pregunta. No, esei. Cecily awor aki ta un muhé soltera. Ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor, apesar di tur e kos ku a pasa, òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profeshonalmente mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki sierto metanan ku mi tin gana di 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 mira kristalisá. Dus einan mi ta enfoká awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito ku amor. Mi ta spera ku bosan tur a disfrutá di e kombersashon aki. Masha masha danki i te despues den próksimo okashon. Bon bini na Kombersando ku Iva. Awe mi tin e plaser i e honor di tin un dama Cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ki ke sa kico precies a pasa y ta pesey awe nos tin Cecily van der Dijs como nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splica I elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida, pasobra mi ta kere a yega e momentu di papia i no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe, no? Un journey. Anto kosnan ku ta bai transcurriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé, hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper e balansa den kiko ta hustu. i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin Mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami, mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, a wòrdu kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, si. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mi henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt tur e kosnan ku a pasa, absolutamente no. Ningun momentu mi den mi wildest dreams manera nan ta bisa, mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momentu. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha. E persona di aquel entonces. Si mi tabata sa cu na momento cu mi a ricibi un cen di un tercera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende cos den comunidad tambe, si ta cen di pueblo, apartamento, no. Tabata un montante, 210 mil dollar si mi no ta hera, cu a wordo ricibi fe un. Persona privá ku ker a hasi donashon na MFK toendertijd, ku tabata promé ku elekshonnan ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a nos a skita voor algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, e su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu, pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan. Afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku e lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di e huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus Si dado caso e gana eleccion cu e forma gobierno, mira nos ta vooruitziend ora bon na momento cu nos ta den april y mei, te cu e bira prome minister cu el a ricibi e sengnan na april of mei y mei pa den e cu e posibilidad cu ora e gana eleccion cu e haya un posicion E lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di, no, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin day by day, kiko e tabata hasi, ni mucho menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a magina bo kaba kon lo bo a bira, loke nos bisa prome dama. Si el a ora el a bira prome minister. No, ni esei, pasobra esei kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe mi no tabata e pareha ofisial. Bo komprende? Dus no tabata ni esei. Ami tabata, bo por bo por bisa ku mi tabata ku Stele hopi, den mi persepshon, anto M'a get blinded by e e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo bo ta tapá di amor? Bo ta. Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor. Mi ke mi ke bisa paso achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor. Si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas. Paso m'a pasa den masha hopi kos. Ya, nos nos ta bai den e parti personal awoki. Sin ku mi ke tilda niun hende Sí, di nada, korekto. ni lanta un pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto di bo ta keda ketu bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu mi ta konfront'é ku tur eseinan anto di e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia lòs dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no, ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata, mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha. Bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo ku e ta bai kambia pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti. Den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentonan ta. Mi ta kere m'a yega haci un entrevista despues cu m'a cay cera, pero e e pakico a conduci nanan no tabata m'a m'a cera hopi. M'a pasa den humiyacion, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi. Un muhe ku eigenlik, apesar dje hecho ku semper mi a kana ku mi kara na laira, e inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona òf un otro hende muhe ta pensa di mi na e momentu ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia, anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow, ta n'e momento ei bo tabata sa den kiko bo ta. Na momento ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013, Ku tabata e promé aanval ku a bini, mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé, Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, promé kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra tabata ki polis ta bin bo kas, no? I tur e, ya, binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei, m'a bin komprendé ku nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe i tambe na Vandis. Ora e inval na. e kas kaminda mi tabata biba den akel entonces a a terminá, m'a puntra nan mi por bai Vandis, nan di sí. Ora m'a yega Vandis, ainda RST ta tei. Anto ri m'a puntra e meneer, mi di, pero e di, mi di kiko boso anda buskando? Anto el a mustra mi dos faktura. M'a wak e faktura, mi di, pero e faktura nei bo no ta bai haña akinan, pasobra e ta fakturanan ku mi ta rekonosé, no ta faktura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak ku tabata un situa, un kos ku no tabata, e di sí, pero nos a haña nan sí otro kaminda ku nòmber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ei, ya a drenta den mi, ora un rato, tin koki nan a totalmente robes. Entonces despues di e inval nos a bai serka nos abogado, mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta si ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahele pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta si ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri narmata wak mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto ri a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto ri mi di wara mi ta den kiko kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straight forward. Sí, sí. Aquel entonces tambe m'a cera mi boca. Cu hasta tijdens verhoor nos mi no a contesta. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta cora a opta a base di conseho tambe pa no contesta. Siendo cu fecha tempo y m'a bisa wara mi mi por substancia tur e montante ni unda nan a bay con nan a bay. Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Op een gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo sigui hinter e sèn. Nos a m'a prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften a mi m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 di december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan. ta kibra un ratu, asina nos nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai e bai sinta su kastigu. Sí. Apesar di tur kos. Sí. Mi a m'a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. N'e momentu ei e ta tata di mi dos yu muhénan kaba, pero hendenan ku konosé mi nan por a wak na e momentunan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kaná ban di otro pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita I mi despues man. dos tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Sí. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto ba bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij. Esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunamenti chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinca personanan den un situacion hopi priva di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Okay. Dus pa contesta bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumi mi responsabilidad pasobra mi no mi no ta ni culp'e. Paso e prome be ta shame on you, pero despues di esey pa mi ta shame on me. Paso mi ta sa di un situacion total mi a keda. Dus mi no ke hustifica si of papia malo pasobra M'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé. Asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, Di regrets, dus di remordimentu, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma kòntròl bèk di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida aheno, eksterno na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi E momento di awor ta Cecily. Dus despues di esey, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsa focus bek riba mi mes, mi a kuminsa kume gezond, mi a kuminsa bai gym, mi a dedica mi mes na trabou bek, full na Vandy's, mi yunan. No ta facil paso como mama soltera, Si, soltera y. Boso para financieramente, emocionalmente, ta mi tabata busca hiba yu school, haci tur nan actividadnan cu nan traha, pero mi tabata sinti mi asina alivia y asina feliz cu e cosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ey. M'a crece hopi, m'a cambia hopi, mi ta kere cambio ta e unico cos constante den nos bida. Pero mi cambiamento tabata crecemento. Mi ta tin un relacion masha masha uni cu mi yunan te awo ki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel cu mi yunan mirando nan edad. Bo ta purba splica pasobra nan tambe ta wak situacion. Enton awendia nan no ta nos na e edad ey. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e prome di bisa nan algo. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizòn? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma pa nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e perdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu prome ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi tata ta mi tur kos, te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku al a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bisa e tambe pa e perdona mi p'esei. Anto, ya, el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostené mi, anto ku no tin nada, nada, nada. Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto, ya, ami ta e kos ku mas estima. Dus, pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe ku e foral Sofia ku e a impact'é masha hopi mes pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan pa por bo sa kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yuna mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu, pero het kon niet baten. Mi a splika mi Sofia, anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte, ku tabata djaweps segun mi, anto mi mester a mèldu djaluna, mi a sinta ku Sofia, anto mi a pis'ele. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikita ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende, ma purba splica na mas cu mi ta por, e ta bisa mi pero wak ora bon, abo como mama pa bo yunan bo ta e persona di mas miho cu bo tin, mi kimen abo ta nan ta tur cos, mi kimen. Tabata na mundu. Anto ku mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn, anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si esei a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. Sí. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi nanan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayo, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si claro, limpia, laba tayo ke cos en si pasobra ta kona ku bo tin ku hasi na kas. Pero de repente Miami mi so. Anto kasi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Ke manera kos ku bo a wòrdu prepará pa bo pasa den e situacion ei? Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisa nos bida bek, nos tur ta wòrdu prepará pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur kos, tur kos den bo kaminda pa ora e momentu yega di bo por di e momentu mas difisil den bo persepshon, E momento mas dificil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana, mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un, of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tu mele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor. Anto bo ta pensa, What the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora anto bolbe habri porta ei. Anochi di mes anto pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Ba, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia in un hende. Aha. Dus, anto di por si mi tambe ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, anto mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf, mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigenlijk e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon aki ta ku bo no sa eigenlijk. Sí, pasobra kon bo bai den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un den e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi bo por maginá bo kite kunda ku bo mag hasi òf no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku apsolutamente no mag. No mag, sí. Dus e promé ratu e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te. Dus den dia femeinte ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sèl, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, no keda paden bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali kinan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku m'a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Aha. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe. Dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si, si. Pero mi no, mi ta. E manera ku m'a krese, e m'a biba na Hulanda, m'a biba den e E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg, oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucho mi ta duna mi su papa tambe, mi tin ku bisa. E ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, ok, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ke mi mardia, mi ta òf komele òf mi ta kome mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe, pero ku smeerbeleg, dus jam ku. E loke a a a a impresiona mi ta ta ku na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily? E ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi Kon e ta dumei ku tur kos, e no ta keha nada, e ta kome pan, e ta kome kuminda. Anto bo ta bisa, awor mi ta komprendé tambe dikon, pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasá bo a bo a pasa den asina. Anto bo ta bisa, esei ta hasi bo e hende ku bo ta, e humildat ei ku apesar ku bo tin tur kos, bo a haña bo den situashon, bo a gewoon adaptá bo mes na e situashon i keda humilde. Kende esei tòg ta ta algu ku a impreshoná mi, pasobra bo ta forma ku mi mi konosé hopi kaso ku nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan no ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo dos choice bo tin òf bo ta tuma e malu òf bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto m'a choose, m'a scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta kome, ki bo ku ki bo ta laba bo kabei, ku ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo a ta absolutamente tur kos ta wòrdu disidí ki ora bo ta hasié. Awor bo bai kunsumí tur dia, ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, no, mi ta Ok, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den margen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo. Pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo. Tur. E ta un kuestion di kia bo ta skohe tur dia di nobo. Mi tabata, bèrdat mi tabata dun mei ku tur kos. Kada kos ku ta tin den prizòn, mi a dun mei kuné. E tiki kos ku ta tin. Dus si toevallig mi a drenta, nèt e siman ku mi a drenta ta tin un bewust wordings week ku diferente, mi a bai tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a kuminsá ku segun mi ta hand, handvaardigheid, mi a bai hasié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyecto pa yuda un grupo di carnaval, ma Tambe dun bai mee si. kuné. Si. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata e molester, pasobra bia bo ta tende ku ora bo nan sa ku bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di kualke luga, nan ta kuminsá bo sa imponé ku riba bo, karchi telefòn, Nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona ta habri porta pa e tipo kosnan ei. Korekto. Mi a mi ta kere di mes mi ta imaginá mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Sí, Bo sa ke ta komprende? bin ku su Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendencia di tòg comparti cos, con bo ta pasando esaki, con bo ta haciendo, con bo ta superando. Anto bo tin tambe e, claro cu nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fiña mi un sorry, bo por fiña mi un carchi telefon, mi ta duna bo, claro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a comprende? E ta Kon abo ta? Anto mi ta kere esei ta e ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida? Kon bo ta presenta bo mes ante bida, ante otro persona? Kon bo ta trata otro persona? Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Si. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta magina mi ku bo ta enteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den varios fase di bo bida. Den e relashon kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanko bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku mi a prome ku mi a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku mi a sali mi a hasi el. Mi a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin Bijbelles, mi ta bai tur, tur Bijbelles. No matter ken tabata bin, mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri, mi tabata ba riba mi rodia duna Dios danki ku mi tin bida, ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Paso dor ku mi ta un persona asina strukturá, outomátikamente mi tin kòntròl riba, klaro ku tin kos nan ta pasa, pero mi por manage, pasobra ta. Pero mi ta hopi strukturá, anto b'a kita e struktura fe mi, m'a krea un struktura den e struktura ku ta tin. Korekto. Pa ami por survive. Sí. Kiko ta ta pa mi? M'a siña konosé diferente hende, komprondé fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina kla pa husga hende mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa. E background. E background di unda nan a bin. Anto, hopi bia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defende e acto malu ku a pasa, pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atencion ku mester duna den nos comunidad ku no ta pasa. Mas sin a comparti ku hendenan ku direpente bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn. M'a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den komienso nan mi sa mi, si bai Proverbio kiko? Mi ta manera, mi wak di indeks ta unda ku kita, pasobra mi no sa. Si. M'a siña skucha. Ora mi hasi orashon, m'a siña skucha. M'a siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña. Via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Si. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo eks pareha ta ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos, pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será, el a skohe di kuminsá e kaso aki. Siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku onderneming. Si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos. Mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna. Mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Entonces esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E e. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna. Sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bek den juni, bai dilanti den juni. Ami no ta atrobe, mi ke men tata mester forma parti di bida di nan yunan, pero riba mester forma parti kompletamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra ku bo por of ku bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente tin un kaso na juni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke komo hende muhé mirando ku Tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafó pero achter de gordijn e ta tur destrosa. Abo a pasa den tur e fasenan ei ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e kamara e tur hende muhénan ku ta pasando di e kos ku tin miedu so abo a surpasa bo miedu. Ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe di limitá nos mes. Nos kapasidatnan. Ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa, sí, den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku m'a pasa den? No. Pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku m'a indiká awor i ku m'a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No. Ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa, mi ke pudi di hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié, respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida, ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende moe. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, bisa. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente, mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki cierto metanan cu mi tin gana di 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 mira cristalisa. Dus einan mi ta enfoca awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito cu amor. Mi ta spera cu bosan tur a disfruta di e combersacion aki. Masha masha danki y te despues den proximo ocasion. Bon bini na Combersando cu Iva. Awe mi tin e placer y e honor di tin un dama cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ke sa kico precies a pasa y ta pesey awe nos tin Cecily van der Dijs como nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splica y elabora riba e cosnan cu a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia y no keda ketu mas y laga e cosnan keda den speculacion. Pa nos cuminsa, ken ta Cecely? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un un biahe no, un journey. Anto kosnan ku ta bai transcurriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper balansa den kiko ta hustu i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, awor kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, si. Nos a bai al grano. Cecely tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mi henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa Ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt tur e kosnan ku a pasa, absolutamente no. Ningun momentu mi den mi wildest dreams manera nan ta bisa mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momentu. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, apartamento, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK. Toendertijd, ku tabata promé ku elekshonnan, ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Dus esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK. Meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a mas nos a skita voor algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin negoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, E su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku. E lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado kaso e gana elekshon ku e forma gobièrnu, mi nos ta vooruitziend ora bon na momento ku nos ta den aprel i mei. Te ku e bira prome minister, ku el a risibí e sènnan na aprel òf mei i mei, pa den e ku e posibilidat ku ora e gana elekshon ku e haña un posishon, e lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei. Shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di, no, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin. Day by day, kiko tabata hasi, ni muchu menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira, loke nos bisa promé dama, si el a ora el a bira promé minister. No, ni esei, pasobra esei, kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe. Mi no tabata e pareha ofisial. Mi komprende? Dus no tabata ni esei. Ami tabata, bo por bo por bisa ku mi tabata ku Stelle hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e e e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo bo ta tapá di amor? Bo ta. Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor. Mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor. Si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas. Pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya nos nos ta bai den e parti personal awoki. Sin ku mi ke tilda niun hende Sí, di nada. korekto. Ni lanto pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, los dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha, bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un. un kos ku mi ta bai mustra awo ku e ta bai kambia, pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di. Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere m'a yega un entrevista despues ku m'a kai sera, pero e e pakiko a kondusí nanan no tabata m'a sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhe ku eigenlijk, apesar di echo ku semper m'a kana ku mi kara na laira, E inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhé ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia. Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momentu ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momentu ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei mi a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandis. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a a termina, m'a puntra nan mi por bay Vandis, nan di si. Ora m'a yega Vandis, ainda RST ta tey. Anto ri m'a puntra e meneer, mi di pero e di mi di kico boso anda buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata, e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey Ya a drenta den mi ora murato. Tin kokinan na totalmente robes. Entonces despues di e inval nos a bai serka nos abogado, mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta si ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahele pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta si ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri na armata wak mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto di mi di, Wara, mi ta den kiko kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straight forward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai. Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia, e ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Op een gegeven moment den hoger beroep tambe, t'esei nos a hasi, nos a laga. un accountant externo, forensisch accountant exterio, externo, sigui hinter e sèn, nos a m'a prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn, òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften ami m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen, pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu, ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso, ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 di december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan, ta brava un ratu, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai. E bai sinta su kastigu. Sí. Apesar di tur kos. Sí. Mi a m'a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. Na e momentu ei e ta tata di mi dos yu muhénan kaba, pero hendenan ku konosé mi, Nan por a wak na e momentonan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kana ban di otro pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia ku bastante ku nan ta para hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita I mi despues man. dos tres dia bo a mira ku bo man ta slip sali. Sí. Dus naarmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta, anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o mene. Apesar di esei, Mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé anto ba bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigentlik for 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij. Esaki apesar di intervencion, papiamentu, dunamento di chens ya e no tabata bay mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ey tabata social media happy, no tabata cuadra cu e realidad. Cu lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Ki men sesa liba ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat. Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantené, semper bo ta sostené. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relashon, si bo por yama e inicio un relashon, tabata semper ku hopi problema. Ku infidelidat, hopi infidelidat, anto hopi pleitamentu. E promesa di kambia, pero nunka no ta kambia. Personanan eigenlijk of hinka personanan den un situashon hopi privá di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Dus Pa kontestá bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumí mi responsabilidat pasobra mi no mi no ta ni kulp'é. Paso e promé be ta shame on you, pero despues di esei pa mi ta shame on me. Paso mi ta sali di un situashon total mi a keda. Dus mi no ke hustifiká si òf papia malu paso m'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, di regrets, dus di remordimentu, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma control bek di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida ajeno, externo na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi e momento di awor ta Cecily. Dus despues di esei, pa mi pasobra m'a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsá focus bek riba mi mes, mi a kuminsá kome gezond, mi a kuminsá bai gym, mi a dediká mi mes na trabou bek, full na Vandy's, mi yunan. No ta fásil paso komo mama soltera, sí, soltera i bo so para finansieramente, emoshonalmente, tambe tabata buska hiba yu skol, hasi tur nan aktividatnan ku nan traha. Pero mi tabata sinti mi asina aliviá i asina felis ku e kosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momentu ei. M'a krese hopi, m'a kambia hopi, mi ta kere kambio ta e úniko kos konstante den nos bida. Pero mi kambiamentu tabata kresementu. Mi ta tin un relashon masha masha uní ku mi yunan te awor ki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel ku mi yunan mirando nan edat. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situashon. Anto awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e promé di bisa nan algu. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma pa nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e perdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu prome ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi ke men, mi tata ta mi tur kos. Te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku el a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bisa tambe pa e perdona mi p'esei. Anto ya el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostene mi, anto ku no tin nada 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 Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto ya ami ta e kos ku mas estima. Dus pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe ku e foral Sofia ku e a impacte masha hopi mes pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan pa por bo sa kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a sinta ku Sofia anto mi a pis'ele. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikito ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende. M'a purba splica na mas cu mi ta por. E ta bisa mi, pero wak, ora bon. Abo como mama pa bo yunan, bo ta e persona di mas Mihó ku bo tin, mi hemen, abo ta nan ta tur kos, mi hemen. Tabata na mundu. Anto kon mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn, anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sa. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi banda e otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si esei a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi na nan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayo, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si klaro, limpia, laba tayo, ke kos así, pasobra ta konan ku bo tin ku hasi na kas. Pero derepente Miami mi so. Anto casi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Kende manera cos cu bo a wordo prepara pa bo pasa den e situacion ey? Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisa nos bida bek, nos tur ta wordo prepara pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur cos, tur cos den bo caminda pa ora e momento yega Di bo por di e momento mas difícil den bo percepcion, e momento mas difícil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana mi abogado a haci inter cu mi, Nan a spliká mi ku mi ta bai den kamer ku un òf den sèl ku un persona ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigentlik mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tu mele ma ma bai e prome anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé. Pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf hopi agradesido ku e persona mi ta ta en ieder geval e prome periodo ku e persona huntu e persona tambe tin yu pero bo ta kai sinta. Riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor, anto bo ta pensa, What the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora anto bolbe habri porta ei. Anochi di mes anto pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Ba, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende, aha. Dus, anto di por si mi ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf. Mi ta wende relativamente trankil. Dus eigenlijk e prome dia bo ta midi wak ta kon e situacion aki ta ku bo no sa eigenlijk. Si, pasobra kon bo bai den un prizon bo ta. Den prizon bo ta. E nan rondó di bo ta kada un tin e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi kimen bo por magina bo kite kone ku bo mag hasi of no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku absolutamente no mag. No mag, si. Dus e prome rato e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te, dus den dia fe meinta ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sala, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, no keda paden bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali kinan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe, dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta, e manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den. e E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg. Oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucha mi ta duna mi su papa tambe. Mi tin ku bisa, e ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, oke, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ke bin mardia, mi ta òf komele òf mi ta kome mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe pero ku smeerbeleg, dus jam ku. E loke a a a impresiona mi ta ta ku Na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily? E ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi kon e ta dumei ku tur kos e no ta keha nada e ta kome pan e ta kome kuminda anto bo ta bisa. Awor mi ta comprende tambe dikon pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasa bo a bo a pasa den asina anto bo ta bisa esei ta hasi bo e hende ku bo ta e humildad ei ku apesar ku bo tin tur kos bo a haña bo den situashon bo a gewoon adapta bo mes na e situashon i keda humilde esei tog ta ta algo ku a impreshona mi pasobra bo ta forma ku Mi mi konosé hopi kaso ku nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan nan ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo dos choice bo tin òf bo ta tuma e malu òf bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto ma choose, ma scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo por bay consumi tur dia. Ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, No, mi ta, oke, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo, pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo, tur. E ta un cuestion di kia bo ta scoge tur dia di nobo. Mi tabata, berdad mi tabata dun mei cu tur cos. Cada cos cu ta tin den prison, mi a dun mei cune. E tiki cos cu ta tin. Dus si toevallig mi a drenta, net e siman cu mi a drenta ta tin un bewust wordings week cu diferente, mi a bay tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a cuminsa cu. Segun mi ta mane handvaardigheid en mi a bai hasié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyecto pa yuda un grupo di carnaval, mi a dun mee kuné. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende ku ora bo nan sa ku bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di kualke luga, nan ta kuminsá bo sa imponé ku riba bo karchi telefòn. Nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona ta habri porta pa e tipo kosnan ei. Korekto. Mi a mi ta kere di mes mi ta imagina mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Si, Bo sa ke ta komprende? bin ku su Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendencia di tog comparti cos, con bo ta pasando esaki, con bo ta haciendo, con bo ta superando. Anto bo tin tambe e. Klaro ku nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fiña mi un sorry, bo por fiña mi un karchi telefòn, mi ta duna bo, klaro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a komprondé? E ta kon abo ta, anto mi ta kere esei ta. E ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida, kon bo ta presentá bo mes ante bida, ante otro persona, kon bo ta trata otro persona. Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Sí. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta maginá mi ku bo ta enteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den vários fase di bo bida. Den e relashon, kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku. Tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku or nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanco bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku m'a prome ku m'a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku m'a sali m'a hasi el. M'a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, mi ta bai tur, tur bijbelles, no matter ken tabata bin mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri mi tabata ba riba mi rodia duna Dios danki. Ku mi tin bida, ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Pasobra dor ku mi ta un persona asina strukturá, Automaticamente mi tin control riba, claro cu tin cona ta pasa, pero mi por manage, pasobra ta, pero mi ta hopi structura, anto ba kita e structura fe mi, ma crea un structura den e structura cu ta tin. Correcto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? Ma siña conoce diferente hende, comprende fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina cla pa huzga hende Mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa. E background. E background di unda nan a bin. Anto, bo bibia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defendé e akto malu ku a pasa, pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mi a siña kompartí ku hendenan ku direpente a bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, Mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn m'a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den komienso nan mi sa mi, si bai Proverbio kiko? Mi ta manera, mi wak di indèks ta unda ku kita pasobra mi no sa. M'a siña skucha. Ora mi hasi orashon, m'a siña skucha. M'a siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Sí. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo ex pareha ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será el a skohe Di kuminsá e kaso aki, siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku ontneming, si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos, mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna, mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Entonces esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe. Mi ke men tata mester forma parti di bida di nan yunan. Pero riba mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra ku bo por of ku bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente. Tin un kaso na juni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke komo hende muhé, mirando ku tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafó, pero achter de gordijn e ta tur destrosá. Abo a pasa den tur e fasenan ei. Ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin pidi bo wak den e kamera. E tur hende muhénan ku ta pasando di e kos ku tin miedu, so abo a surpasá bo miedu, ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe. di limitá nos mes. Nos kapasidatnan ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa sí den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku mi a pasa den? No, pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku mi a indiká awor i ku mi a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e medio e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa. Mi ke pudi hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié. Respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende moe. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, esei. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki cierto metanan cu mi tin gana di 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 mira cristalisa. Dus einan mi ta enfoca awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito cu amor. Mi ta spera cu bosan tur a disfruta di e combersacion aki. Masha masha danki y te despues den proximo ocasion. Bon bini na Combersando cu Iva. Awe mi tin e placer y e honor di tin un dama cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ke sa kico precies a pasa y ta pesey awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia i no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe no, un journey. Anto kosnan ku ta bai transkuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper e balansa den kiko ta hustu i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin Mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami, mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, awor kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, sí. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mei henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa Ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt. tur e kosnan ku a pasa? Absolutamente no. Ningun momento mi den mi wildest dreams, manera nan ta bisa, mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momento. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, hòrtamentu, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK toentertijd, ku tabata promé ku elekshonnan ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den augustus òf oktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010, esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a nos a skita voor algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, e su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu, pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan. Afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku e lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di e huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado caso e gana eleccion cu e forma gobierno, mira nos ta vooruitziend ora bon na momento cu nos ta den april y mei, te cu e bira prome minister cu el a ricibi e sengnan na april of mei y mei pa den e cu e posibilidad cu ora e gana eleccion cu e haya un posicion E lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di no, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin day by day, kiko e tabata hasi, ni mucho menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira Lo ke nos bisa prome dama, si el a ora el a bira prome minister. No, ni esei, pasobra esei kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe mi no tabata e pareha ofisial, bo komprende? Dus no tabata ni esei, ami tabata, bo por. Bo por bisa ku mi tabata gust'el hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo ta tapá di amor? Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor, mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor, si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas, pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya nos nos ta bai den e parti personal awoki, sin ku mi ke tilda niun hende di nada. Ni lanto pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, los dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha, bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo Ku e ta bai kambia, pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di. Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial, ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere m'a yega un entrevista despues ku m'a kai sera, pero e. E pakiko a kondusí nanan no tabata ma sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhé ku eigenlik, apesar di esho ku semper m'a kana ku mi kara na laira, E inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhé ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia, Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momento ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momento ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku m'a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei m'a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandis. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a termina, m'a puntra nan mi por bay Vandis, nan di si. Ora m'a yega Vandis, ainda era steeds atey. Anto ri m'a puntra e meneer, mi di pero mi di kico boso anda buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni. Bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey ya a drenta den mi ora murato tin cu kinan a totalmente robes. Entonces despues di e inval nos a bai cerca nos abocado. Mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta, sí, ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahel e pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta si ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri narmata, wak, mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto di mi di, Wara, mi ta den kiko, kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straightforward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos, mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Ok. Op gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo sigui hinter e sèn. Nos a ma prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften ami m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 di december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan, ta braba un ratu, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai, el bai sinta su kastigu. Sí. A pesar di tur kos. Sí. Mi a mi a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. N'e momentu ei. E ta tata di mi dos yu muhénan kaba. Pero hendenan ku konosé mi, nan por a wak na e momentunan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kaná ban di otro, pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita I mi despues man. dos tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Sí. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto ba bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij. Esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunamenti chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinca personanan den un situacion hopi priva di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Okay. Dus pa contesta bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumi mi responsabilidad pasobra mi no mi no ta ni culp'e. Paso e prome be ta shame on you, pero despues di esey pa mi ta shame on me. Paso mi ta sa di un situacion total mi a keda. Dus mi no ke hustifica si of papia malo pasobra M'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé. Asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, Di regrets, dus di remordimentu, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma kòntròl bèk di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida aheno, eksterno na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi E momento di awor ta Cecily. Dus despues di esey, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsa focus bek riba mi mes, mi a kuminsa kume gezond, mi a kuminsa bai gym, mi a dedica mi mes na trabou bek, full na Vandy's, mi yunan. No ta facil paso como mama soltera, Sí, soltera y bo so para financieramente, emocionalmente, tambe tabata busca hiba yu school, haci tur nan actividadnan cu nan traha, pero mi tabata sinti mi asina alivia y asina feliz cu e cosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ey. M'a krese hopi, m'a kambia hopi. Mi ta kere kambio ta e úniko kos konstante den nos bida. Pero mi kambiamentu tabata kresementu. Mi ta tin un relashon masha masha uní ku mi yunan te awoki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel ku mi yunan mirando nan edat. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situashon. Anto awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e promé di bisa nan algu. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma pa nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e perdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu prome ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi ke men, mi tata ta mi tur kos. Te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku al a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bisa e tambe pa e perdona mi p'esei. Anto, ya, el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostené mi, anto ku no tin nada, nada, nada. Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto, ya, ami ta e kos ku mas estima. Dus, pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe, ku e foral Sofia, ku e a impact'é masha hopi mes, pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan, pa por, bo sa, kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata, ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a. sinta ku Sofia, anto mi a pis'el. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikita ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende, ma purba splica na mas cu mi ta por, e ta bisa mi pero wak ora bon, abo como mama pa bo yunan bo ta e persona di mas miyo cu bo tin, mi kimen abo ta nan ta tur cos, mi kimen. Tabata na mundu. Anto kon mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn? Anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Cecil a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo bo ta ta hopi fuerte, of a lo menos esei bo a mustra anto. Sí. E prome anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi nanan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayo, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si claro, limpia, laba tayo ke cos en si pasobra ta cona cu bo tin cu haci na cas. Pero de repente Miami mi so. Anto casi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Ke manera cos cu bo a wordo prepara Pa bo pasa den e situashon ei. Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisá nos bida bèk, nos tur ta wòrdu prepará pa loke ta bini despues. Dios ta duna bo tur kos, tur kos den bo kaminda pa ora e momentu yega di bo por di e momentu mas difísil den bo persepshon, E momento mas dificil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana, mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un, of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tu mele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor. Anto bo ta pensa, What the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora anto bolbe habri porta ei. Anochi di mes anto pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Ba, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende, aha. Dus, anto di por si mi tambe ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, anto mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf, mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigenlijk e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon aki ta ku bo no sa eigenlijk. Sí, pasobra kon bo bai den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un den e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi bo por maginá bo kite kunda ku bo mag hasi òf no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku apsolutamente no mag. No mag, sí. Dus e promé ratu e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te. Dus den dia femeinte ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sèl, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, loke ta paden bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali kinan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto, korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe, dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta, e manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den e, e, e internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage ago aki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg. Oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, muchu mi ta duna mi su papa tambe. Mi tin ku bisa, e ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, oke, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ki bin merdia mi ta of comele of mi ta come mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe pero cu smeerbeleg, dus jam cu. E loke a a a impresiona mi ta ta cu Na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo, anto bo bia mi ta puntra, kon ta ku Cecily? E ta bisa mi, bo sa, increibel, un hende ku tin tur kos, anto si bo mira kon humilde e ta, esei a hala mi atenshon hopi, kon e ta dumei ku tur kos, e no ta keha nada, e ta kome pan, e ta kome kuminda, anto bo ta bisa, Awor mi ta comprende tambe dikon pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasa bo a bo a pasa den asina anto bo ta bisa esei ta hasi bo e hende ku bo ta e humildad ei ku apesar ku bo tin tur kos bo a haña bo den situashon bo a gewoon adapta bo mes na e situashon i keda humilde esei tog ta ta algo ku a impreshona mi pasobra bo ta forma ku Mi mi konosé hopi kaso ku nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan nan ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo dos choice bo tin òf bo ta tuma e malu òf bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto ma choose, ma scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo a consumi tur dia. ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, no, mi ta, ok, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo. Pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo. Tur. E ta un kuestion di kia bo ta skohe tur dia di nobo. Mi tabata, bèrdat mi tabata dun mei ku tur kos. Kada kos ku ta tin den prizòn, mi a dun mei kuné. E tiki kos ku ta tin. Dus si toevallig m'a drenta, net e siman ku m'a drenta ta tin un bewust wordings week ku diferente, m'a bai tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a kuminsá ku segun mi ta hand, mane handvaardigheid, en m'a bai hasié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyekto pa yuda un grupo di karnaval, Ma Tambe dun bai mei si. kuné. Si. Pero apesar ke nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende ku ora bo nan sa ku bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di kualke lugá, nan ta kuminsá bo sa imponé ku riba bo karchi telefòn, nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona. Ta habri porta p'e tipi kosnan ei. Korekto. Mi a, mi ta kere, di mes mi ta imaginá mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Sí, Bo sa ki ta komprendé? bin ku su, Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, e koe problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendensia di tòg kompartí kos, kon bo ta pasando esaki, kon bo ta hasiendo, kon bo ta superando. Anto bo tin tambe e. Claro cu nan puntra mi, ey, bo ta kere bo por fiña mi un sorry, bo por fiña mi un carchi telefon, mi ta duna bo, claro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a comprende? E ta con abo ta, anto mi ta kere esey ta. E ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida, kon bo ta presentá bo mes ante bida, ante otro persona, kon bo ta trata otro persona. Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Sí. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta maginá mi ku bo ta henteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den vários fase di bo bida. Den e relashon, kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku. Tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanko bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku m'a prome ku m'a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku m'a sali m'a hasi el. M'a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, mi ta bai tur, tur bijbelles, no matter ken tabata bin mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri mi tabata para riba mi rodia duna Dios danki. Ku mi tin bida. ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Paso dor ku mi ta un persona asina strukturá, outomátikamente mi tin kòntròl riba, klaro ku tin kos nan ta pasa, pero mi por manage e, pasobra ta, pero mi ta hopi strukturá, anto b'a kita e struktura for mi, m'a krea un struktura den e struktura ku ta tin. Korekto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? M'a siña konosé diferente hende, komprondé fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina kla pa husga hende mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa E background. E background di unda nan a bini. Anto hopi bia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defendé e akto malu ku a pasa, Pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mas sin a kompartí ku hendenan ku direpente bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men, m'a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi Konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn mi a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den comienzo nan bisa mi, si bai proverbio kiko mi ta mane, mi wak di index ta unda ku kita, paso mi no sa. Si. Ma siña skucha, ora mi hasi orashon ma siña skucha, ma siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña Via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Si. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo eks pareha ta ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos, pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será, el a skohe di kuminsá e kaso aki. Siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku onderneming. Si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos. Mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna. Mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Dus esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E e. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe. Mi ke men, Tata mester forma parti di bida di nan yunan, pero riba mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra cu bo por of cu bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente tin un caso na juni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke como hende muhe mirando cu tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafo pero achter de gordijn e ta tur destrosa. Abo a pasa den tur e fasenan ei ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e camera e tur hende muhenan ku ta pasando di e kos ku tin miedu so abo a surpasa bo miedu. Ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe di limitá nos mes. Nos kapasidatnan. Ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa, sí, den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku m'a pasa den? No. Pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku m'a indiká awor i ku m'a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No. Ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa, mi ke pudi di hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié, respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida, ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende moe. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, esei. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente, mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki cierto metanan cu mi tin gana di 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 mira cristalisa. Dus einan mi ta enfoca awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito cu amor. Mi ta spera cu bosan tur a disfruta di e combersacion aki. Masha masha danki y te despues den proximo ocasion. Bon bini na Combersando cu Iva. Awe mi tin e placer y e honor di tin un dama cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ke sa kico precies a pasa y ta pesey awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia. I no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe, no? Un journey. Anto kosnan ku ta bai transkuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé, hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper balansa den kiko ta hustu i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin Mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami, mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, awor kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar. Den un nutshell, si. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mi henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt tur e kosnan ku a pasa? Absolutamente no. Ningun momentu mi den mi wildest dreams manera nan ta bisa mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momentu. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, hòrtamentu, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK. Toendertijd, ku tabata promé ku elekshonnan, ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a nos a skita voor algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, e su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu, pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku e lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di e huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado caso e gana eleccion cu e forma gobierno, mira nos ta vooruitziend ora bon na momento cu nos ta den april y mei, te cu e bira prome minister cu el a ricibi e sengnan na april of mei y mei pa den e cu e posibilidad cu ora e gana eleccion cu e haya un posicion E lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku na e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di. No, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin day by day, kiko e tabata hasi, ni muchu menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira Lo ke nos bisa prome dama, si el a ora el a bira prome minister. No, ni esei, pasobra esei kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe mi no tabata e pareha ofisial, bo komprende? Dus no tabata ni esei, ami tabata, bo por bo por bisa ku mi tabata ku Stelle hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e e e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo bo ta ta tapá di amor? Bo ta. Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor, mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor. Si esei ta amor, even mi no ke amor nunka mas. Pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya, nos nos ta bai den e parti personal awoki. Sin ku mi ke tilda niun hende di nada, ni lanta un pasado, pero ta tur hende sa. Mi a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat. Gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik E no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa, anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto di e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, lòs di e feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no, ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata, mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha. Bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo ku e ta bai kambia pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere mi a yega un entrevista despues ku mi a kai sera, pero e e pakiko a kondusí nanan No tabata ma sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhe ku eigenlijk, apesar dje hecho ku semper m'a kana ku mi kara na laira, e inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhe ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata prefera mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami merese hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia. Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momento ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momento ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei mi a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandy's. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a termina, mi a puntra nan mi por bay Vandy's, nan di si. Ora mi a yega Vandy's, ainda RST ta tey. Anto mi a puntra e meneer, mi di pero mi di kico boso nan ta buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata, e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey Ya a drenta den mi ora murato. Tin kokinan a totalmente robes. Dus despues di e inval nos a bai seka nos abokado, mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta si ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahele pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta si ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento mi mi di e koki no ta bon. Anto ri narmata wak mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto mi di, Wara, mi ta den kiko kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straight forward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai. Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia, e ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Op een gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo. Sigui hinter e sèn, nos a m'a prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momentu ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften ami m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usa na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen, pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu, ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso, ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon Kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta varios luna, shete, ocho luna, fi bo yunan den un lugá ku bo ya, bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ora 2018, december. Mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ama keda ku e muchanan. Asinan, ta brava un rato, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai, el bai sinta su kastigu. Sí. A pesar di tur kos. Sí. Mi a m'a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, E ta tin inhustisia tambe. N'e momentu ei e ta tata di mi dos yu muhénan kaba, pero hendenan ku konosé mi, nan por a wak na e momentunan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kaná ban di otro, pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita mi man. I despues dos, tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Si. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto bo a bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij, esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunamenti chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinka personanan den un situashon hopi privá di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Dus pa kontestá bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumí mi responsabilidat pasobra mi no mi no ta ni kulp'é. Paso e promé be ta shame on you, pero despues di esei pa mi ta shame on me. Paso mi ta sali di un situashon total ma keda. Dus mi no ke hustifiká si òf papia malu paso m'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, di regrets, dus di remordimentu, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma control bek di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida ageno, externo na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi e momento di awor ta Cecily. Dus despues di esei, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsá focus bek riba mi mes, mi a kuminsá kome gezond, mi a kuminsá bai gym, mi a dediká mi mes na trabou bek, full na Vandy's, mi yunan. No ta fásil paso komo mama soltera, Sí, soltera y bo so para financieramente, emocionalmente, tambe tabata busca hiba yu school, haci tur nan actividadnan cu nan traha, pero mi tabata sinti mi asina alivia y asina feliz cu e cosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ey. M'a crece hopi, m'a cambia hopi, mi ta kere cambio ta e unico cos constante den nos bida. Pero mi cambiamento tabata crecemento. Mi ta tin un relacion masha masha uni cu mi yunan te awo ki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel cu mi yunan mirando nan edad. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situacion. Enton awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, Nan por mira amiga tur nan hende ta tambe ta bin papia hende ta despues. papia. Dus mi kier a ta semper e prome di bisa nan algu. Kon bo a prepara nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reserva. Dus kada bes ora mi ta tin zitting of ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki e ta zona maos awor ku e ta será nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psikoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e pèrdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu promé ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi ke men, mi tata ta mi tur kos. Te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den e sentido ku e manera ku el a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bisa tambe pa e perdona mi p'esei. Anto ya el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostene mi, anto ku no tin nada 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 Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto ya ami ta e kos ku mas estima. Dus pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe ku e foral Sofia ku e a impacte masha hopi mes pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan pa por bo sa komparti ku nos. Dus despues di e morto di mi tata ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a sinta ku Sofia anto mi a pis'ele. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikito ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende. Mi a purba splica na mas cu mi ta por. E ta bisa mi, pero wak, ora bon, abo como mama pa bo yunan, bo ta e persona di mas Mihó ku bo tin, mi hemen, abo ta nan ta tur kos, mi hemen. Tabata na mundu. Anto ku mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn, anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sa. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si esei a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bo a drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke akel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi na nan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayó, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si claro, limpia, laba tayó, ke kos ei si, pasobra ta konan ku bo tin ku hasi na kas. Pero derepente Miami mi so. Anto casi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Ke manera cos cu bo a wordo prepara pa bo pasa den e situacion ey? Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisa nos bida bek, nos tur ta wordo prepara pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur cos, tur cos den bo caminda pa ora e momento yega Di bo por di e momento mas difícil den bo percepcion, e momento mas difícil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona tambe ta un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tumele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor, anto bo ta pensa, What the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora ta bolbe habri porta ei. Anochi di mes nan ta pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Bo, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende. Aha. Dus, anto di por si mi ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende Talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigentlik e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon ki ta ku bo no sa eigentlik. Sí, pasobra kon bo bai bin den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un tin e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi kimen bo por magina bo kite kone ku bo mag hasi of no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku absolutamente no mag. No mag, si. Dus e prome rato e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te, dus den dia femeinte ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sala, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, loke ta paden bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali ku nan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe, dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta, e manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den e, e. E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg. Oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucha mi ta duna mi su papa tambe, mi tin ku bisa. E ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, oke, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ke bin mardia, mi ta òf komele òf mi ta kome mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe pero ku smeerbeleg, dus jam ku. E loke a a a impresiona mi ta ta ku Na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily? E ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi kon e ta dumei ku tur kos e no ta keha nada e ta kome pan e ta kome kuminda anto bo ta bisa. Awor mi ta comprende tambe dikon pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasa bo a bo a pasa den asina anto bo ta bisa esei ta hasi bo e hende ku bo ta e humildad ei ku apesar ku bo tin tur kos bo a haña bo den situashon bo a gewoon adapta bo mes na e situashon i keda humilde esei tog ta ta algo ku a impreshona mi pasobra bo ta forma ku Mi kan mi konosé hopi kaso ku e nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan nan ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo dos choice bo tin òf bo ta tuma e malu òf bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto ma choose, ma scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo por bay consumi tur dia. Ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, No, mi ta, oke, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo, pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo, tur. E ta un cuestion di kia bo ta scoge tur dia di nobo. Mi tabata, berdad mi tabata dun mei cu tur cos. Cada cos cu ta tin den prison, mi a dun mei cune. E tiki cos cu ta tin. Dus si toevallig mi a drenta, net e siman cu mi a drenta ta tin un bewust wordings week cu diferente, mi a bay tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a cuminsa cu. Segun mi ta mane handvaardigheid en mi a bai hacié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyecto pa yuda un grupo di carnaval, mi a dun mee cune. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende cu ora bo nan sa cu bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di cualkier lugar, nan ta cuminsa bo sa impone cu riba bo carchi telefon, Nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona ta habri porta pa e tipo kosnan ei. Korekto. Mi a mi ta kere di mes mi ta imagina mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Si, Bo sa ke ta komprende? bin ku su Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna algu. Loke sí tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendencia di tog comparti cos, con bo ta pasando esaki, con bo ta haciendo, con bo ta superando. Anto bo tin tambe e Klaro ku nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fia mi un sorry, bo por fia mi un kars telefòn, mi ta duna bo e, klaro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a komprondé? E ta kon abo ta, anto mi ta kere esei ta. E ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida, kon bo ta presentá bo mes ante bida, ante otro persona, kon bo ta trata otro persona. Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Sí. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta maginá mi ku bo ta enteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den vários fase di bo bida. Den e relashon, kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku. Tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanco bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku mi a prome ku mi a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku mi a sali mi a hasi el. Mi a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, mi ta bai tur, tur bijbelles, no matter ken tabata bin mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri mi tabata ba riba mi rodia duna Dios danki. Ku mi tin bida, ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Pasobra dor ku mi ta un persona asina strukturá, Automaticamente mi tin control riba, claro cu tin cona ta pasa, pero mi por manage, pasobra ta, pero mi ta hopi structura, anto ba kita e structura fe mi, ma crea un structura den e structura cu ta tin. Correcto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? Ma siña conoce diferente hende, comprende fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina cla pa huzga hende Mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa. E background. E background di unda nan a bin. Anto, bo bibia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defende e akto malu ku a pasa, pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mi a siña kompartí ku hendenan ku direpente a bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, Mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn m'a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den komienso nan mi sa mi, si bai Proverbio kiko? Mi ta manera, mi wak di indèks ta unda ku kita pasobra mi no sa. M'a siña skucha. Ora mi hasi orashon, m'a siña skucha. M'a siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Sí. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo eks pareha ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será el a skohe Di kuminsá e kaso aki, siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku ontneming, si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos, mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna, mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Entonces sea, a la duermi, entonces si ta kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ko. E timing tabata totalmente off, anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe, mi ke men tata mester forma parti di bida di nan yunan, pero riba mester forma parti completamente si, no pa ban bisa social media happy of pa abo mustra ku bo por of ku bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente. Tin un kaso na yüni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke komo hende muhé, mirando ku tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafó, pero achter de gordijn e ta tur destrosá. Abo a pasa den tur e fasenan ei. Ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e kamera. E tur hende muhénan ku ta pasando di e kos ku tin miedu, so abo a surpasá bo miedu, ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe. di limitá nos mes. Nos kapasidatnan ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa sí den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku mi a pasa den? No, pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku mi a indiká awor i ku mi a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e medio e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa. Mi ke pudi di hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié. Respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida, ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende muhé. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, bisa. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki cierto metanan cu mi tin gana di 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 mira cristalisa. Dus einan mi ta enfoca awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito cu amor. Mi ta spera cu bosan tur a disfruta di e combersacion aki. Masha masha danki y te despues den proximo ocasion. Bon bini na Combersando cu Iva. Awe mi tin e placer y e honor di tin un dama cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ke sa kico precies a pasa y ta pesey awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia i no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe no, un journey. Anto kosnan ku ta bai transkuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper e balansa den kiko ta hustu. i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin Mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami, mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, a wòrdu kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, si. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mi henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa Ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt. tur e kosnan ku a pasa? Absolutamente no. Ningun momento mi den mi wildest dreams, manera nan ta bisa, mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momento. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, hòrtamentu, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK toentertijd, ku tabata promé ku elekshonnan ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den augustus òf oktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010, dus ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a nos a skita for algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó, ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, e su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu, pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan. Afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema so lang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku e lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di e huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado caso e gana eleccion cu e forma gobierno, mira nos ta vooruitziend ora bon na momento cu nos ta den april y mei, te cu e bira prome minister cu el a ricibi e sengnan na april of mei y mei pa den e cu e posibilidad cu ora e gana eleccion cu e haya un posicion E lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di. No, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin day by day, kiko e tabata hasi, ni mucho menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira Lo ke nos bisa prome dama, si el a ora el a bira prome minister. No, ni esei, pasobra esei kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe mi no tabata e pareha ofisial, bo komprende? Dus no tabata ni esei, ami tabata, bo por. Bo por bisa ku mi tabata gust'el hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo ta tapá di amor? Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor, mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor, si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas, pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya nos nos ta bai den e parti personal awoki, sin ku mi ke tilda niun hende di nada. Ni lanto pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, los dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha, bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo ku e ta bai kambia, pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di. Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere m'a yega un entrevista despues ku m'a kai sera, pero e e pakiko a kondusí nanan no tabata m'a sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhe ku eigenlijk, apesar di esho ku semper m'a kana ku mi kara na laira, E inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhé ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia. Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momento ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momento ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku m'a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei m'a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandis. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a termina, m'a puntra nan mi por bay Vandis, nan di si. Ora m'a yega Vandis, ainda era steeds atey. Anto ri m'a puntra e meneer, mi di pero mi di kico boso nan ta buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni. Bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey ya a drenta den mi ora murato tin cu kinan na totalmente robes. Entonces despues dje inval nos a bai cerca nos abocado. Mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta, sí, ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahel e pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta sí ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri Narmata, wak, mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto di mi di, Wara, mi ta den kiko, kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straightforward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos, mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Ok. Op gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo sigui hinter e sèn. Nos a ma prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften a mi m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 di december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan, ta brava un ratu, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai, el bai sinta su kastigu. Sí. A pesar di tur kos. Sí. Mi a mi a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. N'e momentu ei. E ta tata di mi dos yu muhénan kaba. Pero hendenan ku konosé mi, nan por a wak na e momentunan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kaná ban di otro, pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita I mi despues man. dos, tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Sí. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto ba bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij. Esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunament di chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinca personanan den un situacion hopi priva di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Okay. Dus pa contesta bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumi mi responsabilidad pasobra mi no mi no ta ni culp'e. Paso e prome be ta shame on you, pero despues di esey pa mi ta shame on me. Paso mi ta sali di un situacion total ma keda. Dus mi no ke hustifica si of papia malo pasobra M'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé. Asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, Di regrets, dus di remordimentu, no. E tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma kòntròl bèk di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida aheno, eksterno na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi E momento di awor ta Cecily. Dus despues di esey, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsa focus bek riba mi mes, mi a kuminsa kume gezond, mi a kuminsa bai gym, mi a dedica mi mes na trabou bek, full na Vandy's, mi yunan. No ta facil paso como mama soltera, Sí, soltera y bo so para financieramente, emocionalmente, tambe tabata busca hiba yu school, haci tur nan actividadnan cu nan traha, pero mi tabata sinti mi asina alivia y asina feliz cu e cosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ey. M'a krese hopi, m'a kambia hopi. Mi ta kere kambio ta e úniko kos konstante den nos bida. Pero mi kambiamentu tabata kresementu. Mi ta tin un relashon masha masha uní ku mi yunan te awoki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel ku mi yunan mirando nan edat. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situashon. Anto awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e promé di bisa nan algu. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma pa nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e perdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu prome ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi tata ta mi tur kos, te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku al a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bis'é tambe pa e perdona mi p'esei. Anto, ya, el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostené mi, anto ku no tin nada, nada, nada. Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto, ya, ami ta e kos ku mas estima. Dus, pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe, ku e foral Sofia, ku e a impact'é masha hopi mes, pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan, pa por, bo sa, kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata, ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a. sinta ku Sofia, anto mi a pis'el. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikita ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende, ma purba splica na mas cu mi ta por, e ta bisa mi pero wak ora bon, abo como mama pa bo yunan bo ta e persona di mas miyo cu bo tin, mi kimen abo ta nan ta tur cos, mi kimen. Tabata na mundu. Anto kon mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn? Anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Cecil a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo bo ta ta hopi fuerte, of a lo menos esei bo a mustra anto. Sí. E prome anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta. E promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi nanan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayo, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi vida no, si claro, limpia, laba tayo ke cos en si pasobra ta kona ku bo tin ku hasi na kas. Pero de repente Miami mi so. Anto kasi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Ke manera kos ku bo a wòrdu prepará pa bo pasa den e situashon ei. Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisá nos bida bèk, nos tur ta wòrdu prepará pa loke ta bini despues. Dios ta duna bo tur kos, tur kos den bo kaminda pa ora e momentu yega di bo por di e momentu mas difísil den bo persepshon, E momento mas dificil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana, mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un, of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tu mele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor. Anto bo ta pensa, What the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora anto bolbe habri porta ei. Anochi di mes anto pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Ba, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende, aha. Dus, anto di por si mi tambe ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, anto mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf, mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigenlijk e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon aki ta ku bo no sa eigenlijk. Sí, pasobra kon bo bai den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un den e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi bo por maginá bo kite kunda ku bo mag hasi òf no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku apsolutamente no mag. No mag, sí. Dus e promé ratu e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te. Dus den dia femeinte ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sèl, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, loke ta pa den bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali ku nan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto, korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe, dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta, e manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den e, e, e internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg. Oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, muchu mi ta duna mi su papa tambe. Mi tin ku bisa, e ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, oke, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ki bin merdia mi ta of comele of mi ta come mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe pero cu smeerbeleg dus jam cu. E loke a a a impresiona mi ta ta cu Na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo, anto bo bia mi ta puntra, kon ta ku Cecily? E ta bisa mi, bo sa, increibel, un hende ku tin tur kos, anto si bo mira kon humilde e ta, esei a hala mi atenshon hopi, kon e ta dumei ku tur kos, e no ta keha nada, e ta kome pan, e ta kome kuminda, anto bo ta bisa, Awor mi ta comprende tambe dikon pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasa bo a bo a pasa den asina anto bo ta bisa esei ta hasi bo e hende ku bo ta e humildad ei ku apesar ku bo tin tur kos bo a haña bo den situashon bo a gewoon adapta bo mes na e situashon i keda humilde esei tog ta ta algo ku a impreshona mi pasobra bo ta forma ku Mi mi conoce hopi caso cu nan ta exigi nan ke come kico, nan nan ta come kico, nan ta sa anto abo toch a soro di keda humilde y sinta bo castigo trankil. Si. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora cosnan pasa bo dos choice bo tin of bo ta tuma e malo of bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto ma choose, ma scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo por bay consumi tur dia. ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, no, mi ta, ok, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo. Pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo. Tur. E ta un kuestion di kia bo ta skohe tur dia di nobo. Mi tabata, bèrdat mi tabata dun mei ku tur kos. Kada kos ku ta tin den prizòn, mi a dun mei kuné. E tiki kos ku ta tin. Dus si toevallig m'a drenta, net e siman ku m'a drenta ta tin un bewust wordings week ku diferente, m'a bai tur. E siguiente di e siguiente siman no ta tin nada, pero a kuminsá ku segun mi ta hand mane handvaardigheid, a m'a bai hasié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyekto pa yuda un grupo di karnaval, Ma Tambe dun bai mei así. kuné. Sí. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende ku ora bo nan sa ku bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di kualke lugá, nan ta kuminsá bo sa imponé ku riba bo, karchi telefòn, nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona. Ta habri porta p'e tipi kosnan ei. Korekto. Mi a, mi ta kere, di mes mi ta imaginá mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Sí, Bo sa ke ta komprondé? bin ku su, Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendensia di tòg kompartí kos, kon bo ta pasando esaki, kon bo ta hasiendo, kon bo ta superando. Anto bo tin tambe e. Claro cu nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fiña mi un sorry, bo por fiña mi un carchi telefon, mi ta duna bo, claro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo comprende? E ta con abo ta, anto mi ta kere esey ta. E ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida, kon bo ta presentá bo mes ante bida, ante otro persona, kon bo ta trata otro persona. Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Sí. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta maginá mi ku bo ta enteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den vários fase di bo bida. Den e relashon, kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku. Tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku or nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanco bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku m'a prome ku m'a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku m'a sali m'a hasi el. M'a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, Mi ta bai tur, tur beibeles. No matter ken tabata bin, mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta, prome ke porta e habri, mi tabata ba riba mi rodia, duna Dios danki ku mi tin bida. ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Paso dor ku mi ta un persona asina strukturá, outomátikamente mi tin kòntròl riba, klaro ku tin kos nan ta pasa, pero mi por manage e, pasobra ta, pero mi ta hopi strukturá, anto b'a kita e struktura for mi, m'a krea un struktura den e struktura ku ta tin. Korekto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? M'a siña konosé diferente hende, komprondé fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina kla pa husga hende mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa E background. E background di unda nan a bini. Anto bo bibia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defendé e akto malu ku a pasa, Pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mas sin a kompartí ku hendenan ku direpente bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men, m'a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi Konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn mi a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den comienzo nan bisa mi, si bai proverbio kiko mi ta mane, mi wak di index ta unda ku kita, paso mi no sa. Si. Ma siña skucha, ora mi hasi orashon ma siña skucha, ma siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña Via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Si. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo eks pareha ta ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos, pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será, el a skohe di kuminsá e kaso aki. Siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku onderneming. Si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos. Mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna. Mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Entonces si, a la duel mi, entonces si ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E, e. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe. Mi ke men, Tata mester forma parti di bida di nan yunan, pero riba mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra cu bo por of cu bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente tin un caso na juni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke como hende muhe mirando cu tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafo pero achter de gordijn e ta tur destrosa. Abo a pasa den tur e fasenan ei ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e camera e tur hende muhenan ku ta pasando di e kos ku tin miedu so abo a surpasa bo miedu. Ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe di limitá nos mes. Nos kapasidatnan. Ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa, sí, den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku m'a pasa den? No. Pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku m'a indiká awor i ku m'a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No. Ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa, mi ke pudi di hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié, respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida, ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende moe. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, esei. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente, mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki cierto metanan cu mi tin gana di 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 mira cristalisa. Dus einan mi ta enfoca awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito cu amor. Mi ta spera cu bosan tur a disfruta di e combersacion aki. Masha masha danki y te despues den proximo ocasion. Bon bini na Combersando cu Iva. Awe mi tin e placer y e honor di tin un dama cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ke sa kico precies a pasa y ta p'esey awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia. I no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe, no? Un journey. Anto kosnan ku ta bai transkuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé, hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper balansa den kiko ta hustu i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin Mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami, mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, awor kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, sí. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mi henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa Ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt tur e kosnan ku a pasa, absolutamente no. Ningun momentu mi den mi wildest dreams manera nan ta bisa mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momentu. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, apartamento, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK. Toendertijd, ku tabata promé ku elekshonnan, ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a nos a skita for algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, e su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku e lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di e huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado caso e gana eleccion cu e forma gobierno, mira nos ta vooruitziend ora bon na momento cu nos ta den april y mei, te cu e bira prome minister cu el a ricibi e sengnan na april of mei y mei pa den e cu e posibilidad cu ora e gana eleccion cu e haya un posicion E lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku na e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di. No, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin day by day, kiko e tabata hasi, ni mucho menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira Lo ke nos bisa prome dama, si el a ora el a bira prome minister. No, ni esei, pasobra esei kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe mi no tabata e pareha ofisial, bo komprende? Dus no tabata ni esei, ami tabata, bo por bo por bisa ku mi tabata ku Stele hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e e e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo bo ta ta tapá di amor? Bo ta. Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor, mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor. Si esei ta amor, even mi no ke amor nunka mas. Pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya, nos nos ta bai den e parti personal awoki. Sin ku mi ke tilda niun hende Sí, di nada, korekto. ni lanta un pasado, pero ta tur hende sa. Mi a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat. Gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik E no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa, anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto di e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, lòs di e feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no, ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata, mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha. Bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo ku e ta bai kambia pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere mi a yega un entrevista despues ku mi a kai sera, pero e e pakiko a kondusí nanan No tabata ma sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhe ku eigenlik, apesar dje hecho ku semper m'a kana ku mi kara na laira, e inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhe ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata prefera mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami merese hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia. Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momentu ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momentu ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei mi a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandy's. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a termina, mi a puntra nan mi por bay Vandy's, nan di si. Ora mi a yega Vandy's, ainda RST ta tey. Anto mi a puntra e meneer, mi di pero mi di kico boso nan ta buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata, e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey Ya a drenta den mi ora murato. Tin kokinan na totalmente robes. Dus despues di e inval nos a bai seka nos abokado, mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta si ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahele pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta si ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri narmata wak mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto di mi di, Wara, mi ta den kiko kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straight forward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai. Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia, e ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Op een gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo. Sigui hinter e sèn, nos a m'a prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momentu ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften ami m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usa na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen, pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu, ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso, ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro, kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ora 2018 di december. Mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ama keda ku e muchanan. Asinan, ta brava un rato, asinan nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai, el bai sinta su kastigu. Sí. A pesar di tur kos. Sí. Mi a m'a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, E ta tin inhustisia tambe. N'e momentu ei e ta tata di mi dos yu muhénan kaba, pero hendenan ku konosé mi, nan por a wak na e momentunan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kaná ban di otro, pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku nan ta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita mi man. I despues dos, tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Si. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto bo a bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij, esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunament di chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinka personanan den un situashon hopi privá di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Dus pa kontestá bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumí mi responsabilidat pasobra mi no mi no ta ni kulp'é. Paso e promé bes ta shame on you, pero despues di esei pa mi ta shame on me. Paso mi ta sali di un situashon total mi a keda. Dus mi no ke hustifiká si òf papia malu paso m'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné. M'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, di regrets, dus di remordimiento, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma control back di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida Ageno, externo, na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi e momento di awor ta Cecily. Dus despues di esei, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsá focus bek riba mi mes, mi a kuminsá kume gezond. M'a kuminsá bai gym, m'a dediká mi mes na trabou bèk, full na Vandy's, mi yunan. No ta fásil paso komo mama soltera, sí, soltera i bo so para finansieramente, emoshonalmente, tambe tabata buska hiba yu skol, hasi tur nan aktividatnan ku nan traha. Pero mi tabata sinti mi asina aliviá i asina felis ku e kosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ei. M'a krese hopi, m'a kambia hopi, mi ta kere kambio ta e úniko kos konstante den nos bida. Pero mi kambiamentu tabata kresementu. Mi ta tin un relashon masha masha uní ku mi yunan te awor ki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel ku mi yunan mirando nan edat. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situashon. Anto awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e promé di bisa nan algu. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi mi a keda ku hopi sustu despues di e inval ma na momento ku el a kai sera mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e perdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu prome ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi ke men, mi tata ta mi tur kos. Te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den e sentido ku e manera ku el a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bisa tambe pa e perdona mi p'esei. Anto, ya, el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostené mi, anto ku no tin nada, nada, nada. Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto, ya, ami ta e kos ku mas estima. Dus, pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe ku e foral Sofia ku e a impact'é masha hopi mes pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan pa por bo sa kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa nochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a sinta ku Sofia anto mi a pis'ele. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikito ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende. Mi a purba splica na mas cu mi ta por. E ta bisa mi, pero wak, ora bon, abo como mama pa bo yunan, bo ta e persona di mas Mihó ku bo tin, mi gemen, abo ta nan ta tur kos, mi gemen. Tabata na mundu. Anto ku mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn, anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si esei la yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi na nan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayó, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si claro, limpia, laba tayó, ke kos ei si, pasobra ta konan ku bo tin ku hasi na kas. Pero derepente Miami mi so. Anto casi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Ke manera kos ku bo a wòrdu prepará pa bo pasa den e situashon ei? Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisá nos bida bèk, nos tur ta wòrdu prepará pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur kos, tur kos den bo kaminda pa ora e momentu yega Di bo por di e momento mas difícil den bo percepcion, e momento mas difícil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak back, mi ta pensa, wow. Ma yega inana mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tumele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor, anto bo ta pensa, What the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora ta bolbe habri porta ei. Anochi di mes nan ta pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Bo, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende. Aha. Dus, anto di por si mi ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende Talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigentlik e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon ki ta ku bo no sa eigentlik. Sí, pasobra kon bo bai bin den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un den e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi kimen bo por magina bo kite kone ku bo mag hasi of no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku absolutamente no mag. No mag, si. Dus e prome rato e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te, dus den dia fe meinta ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sala, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, lo keda pa den bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali kinan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe, dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta, e manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den e, e. E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ama mi di oke, kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg. Oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucha mi ta duna mi su papa tambe. Mi tin ku bisa, e ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, oke, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ki mi mardia, mi ta òf komele òf mi ta kome mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe, pero ku smeerbeleg, dus jam ku. E loke a a a impresiona mi ta ta ku Na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily? E ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi kon e ta dumei ku tur kos e no ta keha nada e ta kome pan e ta kome kuminda anto bo ta bisa. Awor mi ta comprende tambe dikon pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasa bo a bo a pasa den asina anto bo ta bisa esei ta hasi bo e hende ku bo ta e humildad ei ku apesar ku bo tin tur kos bo a haña bo den situashon bo a gewoon adapta bo mes na e situashon i keda humilde esei tog ta ta algo ku a impreshona mi pasobra bo ta forma ku Mi mi conoce hopi caso cu nan ta exigi nan ke come kico, nan nan ta come kico, nan ta sa anto abo toch a soro di keda humilde y sinta bo castigo trankil. Si. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora cosnan pasa bo dos choice bo tin of bo ta tuma e malo of bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto ma choose, ma scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo por bay consumi tur dia. Ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, No, mi ta, oke, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo, pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo, tur. E ta un cuestion di kia bo ta scoge tur dia di nobo. Mi tabata, berdad mi tabata dun mei cu tur cos. Cada cos cu ta tin den prison, mi a dun mei cune. E tiki cos cu ta tin. Dus si toevallig mi a drenta, net e siman cu mi a drenta ta tin un bewust wordings week cu diferente, mi a bay tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a cuminsa cu. Segun mi ta mane handvaardigheid en mi a bai hacié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyecto pa yuda un grupo di carnaval, mi a dun mee cune. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende cu ora bo nan sa cu bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di cualkier lugar, nan ta cuminsa bo sa impone cu riba bo carchi telefon, Nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona ta habri porta pa e tipo kosnan ei. Korekto. Mi a mi ta kere di mes mi ta imagina mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Si, Bo sa ke ta komprende? bin ku su Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, ku e problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna algu. Loke si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendencia di tog comparti cos, con bo ta pasando esaki, con bo ta haciendo, con bo ta superando. Anto bo tin tambe e Klaro ku nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fia mi un sorry, bo por fia mi un karchi telefòn, mi ta duna bo, klaro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a komprondé? E ta kon abo ta, anto mi ta kere esei ta. E ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida, kon bo ta presentá bo mes ante bida, ante otro persona, kon bo ta trata otro persona. Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Sí. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta maginá mi ku bo ta enteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den vários fase di bo bida. Den e relashon, kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku. Tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanko bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku m'a prome ku m'a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku m'a sali m'a hasi el. M'a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, mi ta bai tur, tur bijbelles, no matter ken tabata bin mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri mi tabata ba riba mi rodia duna Dios danki. Ku mi tin bida, ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Pasobra dor ku mi ta un persona asina strukturá, Automaticamente mi tin control riba, claro cu tin cona ta pasa, pero mi por manage e, pasobra ta, pero mi ta hopi structura, anto ba kita e structura fe mi, ma crea un structura den e structura cu ta tin. Correcto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? Ma siña conoce diferente hende, comprende fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina cla pa huzga hende Mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa. E background. E background di unda nan a bin. Anto, bo bibia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defendé e akto malu ku a pasa, pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mi a siña kompartí ku hendenan ku direpente a bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn a hasi ku mi? Laga mi konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, Mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn m'a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den komienso nan mi sa mi, si bai Proverbio kiko? Mi ta manera, mi wak den indèks ta unda ku kita pasobra mi no sa. M'a siña skucha. Ora mi hasi orashon, m'a siña skucha. M'a siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Sí. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo ex pareha ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será el a skohe Di kuminsá e kaso aki, siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku ontneming, si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos, mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna, mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Entonces esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ko. E timing tabata totalmente off, anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe. Mi ke men tata mester forma parti di bida di nan yunan. Pero riba mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra ku bo por of ku bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente. Tin un kaso na yüni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke komo hende muhé, mirando ku tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafó, pero achter de gordijn e ta tur destrosá. Abo a pasa den tur e fasenan ei. Ke men no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin pidi bo wak den e kamera. E tur hende muhénan ku ta pasando di e kos ku tin miedu, so abo a surpasá bo miedu, ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe. di limitá nos mes. Nos kapasidatnan ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa, sí, den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku mi a pasa den? No, pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku mi a indiká awor i ku mi a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e medio e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa. Mi ke pudi hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié. Respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende moe. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, esei. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki sierto metanan ku mi tin gana di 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 mira kristalisá. Dus einan mi ta enfoká awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito ku amor. Mi ta spera ku bosan tur a disfrutá di e kòmbersashon aki. Masha masha danki i te despues den próksimo okashon. Bon bini na Combersando cu Iva. Awe mi tin e placer y e honor di tin un dama cual hopi cos a wordo papia rondó di dje, hopi hende ke sa kico precies a pasa y ta pesey awe nos tin Cecily van der Dijs komo nos invitado. Bon bini. Pa mi ta un un honor atrobe pa mi por por fin un dia splika i elaborá riba e kosnan ku a pasa den mi bida pasobra mi ta kere a yega e momento di papia i no keda ketu mas i laga e kosnan keda den spekulashon. Pa nos kuminsá, ken ta Cecily? Wow, un pregunta hopi amplio. Pa kuminsá mi ta kere tur hende nan bida ta un biahe no, un journey. Anto kosnan ku ta bai transcuriendo den bo bida ta hasi bo e persona ku bo ta na final. Dus ken mi ta awe? Mi ta un persona, un hende muhé hopi orguyoso di ta hende muhé. Mi ta un hende muhé determiná, luchadó. Mi ta buska semper e balansa den kiko ta hustu. i tuma e desishon nesesario den bienestar di mi trahadónan, kompanianan. Mi ta un mama, kaminda mi ta mi ta puru hasi tur dia e mihó. Nos niun no a haña un handleiding kon ta pa ta mama, pero mi ta purba di ta tur dia un mihó mama. Profeshonalmente mi ta un dunadó di trabou. Mi tin Mi ròl, diferente ròl, manera tur hende muhé tin den nan bida. Pero ami, mi ser, manera mi a indiká, un hende muhé determiná, luchadó, humilde, a wòrdu kres, kon yama, eduká tambe, si, hopi humildat na mi kas. Mi ta un hende ku gusta trankilidat, mi gusta kompartí ku amiga, mi gusta kompartí den seno familiar, den un nutshell, sí. Nos a bai al grano. Cecily tur hende sa ku bo a bo ta tin un un kaso penal kontra bo ku a dura hopi largu. Mi a mak mei henter e kaso, anto mi a mira kon bo a kuminsá i tiki tiki kon su e kaso dura un siman, anto kon bo a kana yega na e final te ku bo a kai. Bo mester a sinta bo kastigu pa mi bai dirèkt. Cecily tabata sa tur lokual ku lo a bo a verwagt, tur lokual tabata bai bini bai bini òf bo tabata sa Ku bo tabata bei tabata algu tabata robes tabata pasando? Na mi kuminsá na si mi tabata sa òf ku mi a verwagt. Tur e kosnan ku a pasa? Absolutamente no. Ningun momento mi den mi wildest dreams, manera nan ta bisa, mi a imaginá mi ku e lo konkluí ku ami lo a bai será. Na ningun momento. Esei ta e promé parti di e pregunta. E di dos pregunta, si mi tabata sa. Ta tin hopi diferente kos ku a wòrdu akusá di dje. I mi no sa, ya, achteraf ta bo por pensa mil i un kos, pero n'e momento ei nos kasonan a wòrdu tratá huntu. Anto mi ta sinti, anto esei mi ta konvensé, ku mi a wòrdu meegesleept, mi a wòrdu halá den un proseso hudisial di mi eks pareha, e persona di akel entonces. Si mi tabata sa ku na momento ku mi a risibí un sèn di un tersera, pasobra mi ke ta hopi duidelijk hopi bia bo ta tende kos den komunidat tambe, si ta sèn di pueblo, apartamento, no. Tabata un montante, 210 mil dòler si mi no ta erá, ku a wòrdu risibí fe un persona privá ku ker a hasi donashon na MFK. Toendertijd, ku tabata promé ku elekshonnan, ku segun mi, mi sa por ta bo ta kòrda mihó ku mi, mi no ta kòrda si elekshonnan tabata den ougùstùs òf òktober, mi no ta kòrda, di 2010. Anto esena ke a wòrdu risibí na aprel, mei di 2010. Esaki ta promé ku elekshon pa por a kubri kampaña. Si mi ta sa n'e momento ei ku ami risibiendo un sèn fe un kuenta bankario di un persona, un banko gewoon rekonosé riba mi kuenta, hamas i nunka iba lo mas e kos ei. Dus, anto ta esei mi a wòrdu tiltá di dje, anto. Pero kiko tabata e argumento ku bo eks pareha a bisa bo pa tuma e sèn? Den e temporada ei no ta ta un sekreto ku mi tata tambe tabata yuda MFK, meskos ku vários otro empresario tabata yuda MFK. Anto el a nos a skita voor algun kosnan ku mester a wòrdu pagá, kosnan di kampaña. Anto el a bisa mi, Tende, e manera ki tambe ke hasi un donashon, pero eigenlijk dor ku e persona aki tin nogoshonan afó ku ta restringié di ta afiliá na un partido polítiko, e su petishon ta pa e no manda e sèn direktamente pa MFK, pasobra e no ke wòrdu, pasobra si no e ta pèrdè awor su lisensianan ke tin ku su kompanianan. Afó. Anto ri m'a bisa mi di no, mi no tin problema zolang basta e kos ta straight forward, e di no si, e di ta asina kos ta, mi di mi no tin problema. Hamas i nunka m'a pensa ku e lo bin redundá na loke e bin redundá. Kiko e gedachtegang di e huesnan ta ta ku e persona, mi ex pareha, a risibí e montantenan ei pa despues, dus si dado caso e gana eleccion cu e forma gobierno, mira nos ta vooruitziend ora bon na momento cu nos ta den april y mei, te cu e bira prome minister cu el a ricibi e sengnan na april of mei y mei pa den e cu e posibilidad cu ora e gana eleccion cu e haya un posicion E lo bai wòrdu kumprá, omgekocht, dus omkoping. Omkoping, si. Anto esei ta hasi e sèn na aprel i mei shushi. E ta, na mi opinion, hopi far-fetched den e sentido ku n'e momento ei bo no por sa. Bo no sa ki ta bai pasa. Ku ami ta sa ku ta tin fabor di. No, absolutamente ku no. Anto ta un kos ku hopi hende no ta kere, pero realmente mi relashon ku e persona di aquel entonces no tabata un politico. Dus ami no tabata sa su bai bin day by day, kiko e tabata hasi, ni muchu menos. Bo tabata gewoon sostené komo bo pareha. Komo mi pareha. Anto bo a maginá bo kaba kon lo bo a bira Lo ke nos bisa prome dama, si el a ora el a bira prome minister. No, ni esei, pasobra esei kòrda Iva, esei ta un kombersashon ku por ta tambe nos por bai aden, pero esei ta parti personal awor di e relashon, ku asta ni esei, pasobra na e momentu ei tambe mi no tabata e pareha ofisial, bo komprende? Dus no tabata ni esei, ami tabata, bo por. Bo por bisa ku mi tabata gust'el hopi, den mi persepshon, anto m'a get blinded by e kosnan ku e tabata bisa mi. Ke bo ta tapá di amor? Ami no ke bisa ku mi ta tapá di amor, mi ke mi ke bisa pasobra achteraf awor mi wak mi bisa ku esei ta amor, si esei ta amor even mi no ke amor nunka mas, pasobra mi a pasa den masha hopi kos. Ya nos nos ta bai den e parti personal awoki, sin ku mi ke tilda niun hende di nada. Ni lantu pasado, pero ta tur hende sa. M'a pasa den hopi traishon, den desloyalidat, den deshonestidat gedurende e periodo. Dus ku mi por bisa ku mi tabata un víktima? No, pasobra mi tabata sa. Anto m'a kis di keda na e momento ei. Pero dikon? Dikon tòg bo a skohe pa keda apesar ku bo a pasa den tur e kosnan ei? Achteraf ora mi pensa, mi ta kere tabata mas un tabata un kombinashon di gevoel di bèrgwensa ku mi ta ku un persona anto eigenlik e no ta loyal na mi, tin otro relashonnan pafó di mi ku bo ta pensa e si pero bèrgwensa anto di bo ta keda ketu, bo ta keda klaro ku ta tin pleitamentu, mi ta konfront'é ku tur eseinan. Anto e ta bira tambe un parti di bo mi ta bai mustra ku mi ta kere ku awor si e ta bai kambia, los dje feit ku esei tambe tabata bisa mi tambe. Dus no ku mi no ke pèrdè bo, e biaha si mi ta bai kambia, anto mi tabata mi tabata eigentlik kis skohe di kere loke tabata bisando apesar di e echo ku mi tabata sa ku no tabata asina. Mi no ke yam'é amor, di bèrdat ku no, pasobra bo ta hinka e palabra amor ku un kos hopi bunita, pasobra amor ta e amor pa bo mama, e amor pa bo yunan, e amor ku bo tin pa bo pareha, bo ta bo ta hasié un palabra mahos. Mi ta kere tabata mas un empeño anto un un kos ku mi ta bai mustra awo Ku e ta bai kambia, pero tambe e bèrgwensa ku mi tabata sinti di. Ke komunidat lo pensa. Sí, sí. Anto esei vooral ora ya nos a drenta den un parti hudisial, ku eigenlijk ami a sera mi mes masha hopi mes. Ami no a papia nunka, mi no a bin dilanti den sentido di bisa manera kiko ta pasando, ki mi sentimentunan ta. Mi ta kere m'a yega un entrevista despues ku m'a kai sera, pero e. E pakiko a kondusí nanan no tabata ma sera hopi. M'a pasa den humiyashon, m'a sinti mi insigur, m'a sinti mi un muhé ku eigenlik, apesar di echo ku semper m'a kana ku mi kara na laira, E inseguridat, dus mi tabata sinti mi asina insigur di kiko un persona of un otro hende muhé ta pensa di mi na e momento ei, ku mi tabata preferá mustra kon grandi mi ta ku tuma e desishon di bisa, ey, guarda un ratu, ami meresé hopi mas ke koki, mi ta bai. Durante di e kasonan ku tabata tin den korte, mi ta kòrda ku bo kasi bo no tabata papia, Anto mi ta kòrda tambe ku kada bes ku manera kosnan bin dilanti bo tabata manera wow. Ta n'e momento ei bo tabata sa den kiko bo ta? Na momento ku a bin e inval ku e ta nuebe di dizèmber 2013 ku tabata e promé inval ku a bini mi tabata hoogzwanger di mi promé yu muhé Sofia. E hansha ku mi a sinti, nan a bati na porta, bo ta tende polis, prome kos ku bo ta pensa ta algu a pasa mi famia, mi ma algu a pasa mi mama, pasobra ta paki polis ta bin bo kas, no? I tur e ya binti hende ta drenta bo kas. N'e momento ei mi a bin komprende ku Nan ta nan a tira inval na mi ouderlijk huis tambe y tambe na Vandis. Ora e inval na e cas caminda mi tabata biba den aquel entonces a a termina, mi a puntra nan mi por bay Vandis, nan di si. Ora mi a yega Vandis, ainda RST ta tey. Anto mi a puntra e meneer, mi di pero mi di kico boso nan ta buscando? Anto el a mustra mi dos factura. Ma wak e factura mi di, pero e factura ni. Bo no ta bai haña kinan paso e ta facturanan cu mi ta reconoce no ta factura di Vandis. Mi a bisa mesora, mi a wak cu tabata un situa un cos cu no tabata e di si pero nos a haña nan si otro caminda cu nomber di Vandis. Mi di imposibel. N'e momento ey ya a drenta den mi ora murato tin cu kinan a totalmente robes. Entonces despues di e inval nos a bai cerca nos abocado. Mi di tende, e hendenan aki ta buskando dos faktura, dos faktura ku ami no ta rekonosé. E respuesta ta ta, sí, ta fakturanan ku a wòrdu traha. Mi ke laga in het midden ken a trahel e pasobra mi no ke kulpa niun hende di esaki, pero punto ta sí ku un otro hende a usa nòmber di kompania ku mi tata a traha p'e 45, 50 aña pa lanta riba un faktura ku no tabata bèrdat. Fecha momento den mi di e koki no ta bon. Anto ri Narmata, wak, mi ke bisa tambe ku di mes OM tambe ta flori kosnan, nan ta hasi kosnan mas bunita ku nan ta. Mi ta komprondé. Anto a bin tur e akusashonnan di omkoping, di fabornan ku mester a wòrdu hasi. Anto di mi di, Wara, mi ta den kiko, kiko e koki ta? E koki ta pa mi tabata un transakshon di sèn hopi straightforward. Sí, sí. Akel entonces tambe mi a sera mi boka. Ku hasta tijdens verhoor nos, mi no a kontestá. Den zitting tambe mi ta kere si bo ta kòrda a opta a base di konseho tambe pa no kontestá. Siendo ku fecha tempu i mi a bisa wara mi mi por supstanshá tur e montante nei unda nan a bai kon nan a bai Sin ku tin nada di skonde. No ta sènnan ku a bai cash, ku a bai pèrdè, no. Ta sènnan ku ègt a bai un kaminda, mi por supstanshia ta den buki tambe di Vandis, anto tòg a skohe pa un kaminda otro. Dus esei bo a mustra OM tur eseinan, bo por a prueba nan, esei e partinan ei tambe. Sí. Ok. Op gegeven moment den hoger beroep tambe t'esei nos a hasi. Nos a laga un accountant externo, un forensisch accountant exterio, externo sigui hinter e sèn. Nos a ma prueba, m'a mustra buki di Vandis, mi por a ègt supstanshá unda e sènnan ta, dus no ta ningun momento ku m'a laba e sèn òf skonde e sèn den sentido ei. Pero e hues a disidí si, dus obviamente ku di e valsheidsingeschriften a mi m'a wòrdu vrijgesproken, pasobra mi no ta tin nada dje ber ku esei. Nan a konkluí na nan manera tambe ku mi no tabata sa ku e sèn lo a wòrdu usá na un manera no korekto, pero mi a tuma e chèns ku esei lo a bai pasa. Dus ma nan reden mi no a wòrdu sentensiá pa aktief wetwassen pero pa pasief wetwassen. Pasobra mi a tuma e chèns ku e chèns lo ta tei ku esei lo ta ta e kaso. Bo a kore e risiko. Mi a kore e risiko. Mi a kore un risiko adelantá. Eigenlijk sin sa kiko ta bai pasa seis, shete luna despues di un elekshon ku formashon di gobièrnu ku ki posishon tur hende lo haña. Mi ta mantené te dia djawe, Iva, anto esei mi a bisa bo fe komienso ku mi ta inosente den esaki. Ami no ta haña e gedachtegang i e manera di pensa tabata unu ku ta kuadra ku ni e realidat ni ku lei. Pero mi a asumí e konsekuenshanan di e akshon ku a wòrdu tumá. Bo a lucha hopi, bo a bai asta kasatsi pa bo por wak si bo por skapa e parti di sinta e kastigu, pero na dado momento OM a disidí ku bo tin ku sintié tòg. E e preparashon kita fi bo yunan, bo bo sa ku bo tin bai sinta vários luna, shete, ocho luna fi bo yunan den un lugá ku bo ya bo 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 lifestyle ta otro. Kon Cecily a prepará pa esei? Bo no por prepará p'e. Realmente bo no por prepará p'e. Ke a pasa? Ma ora 2018 di december mi ex pareha kai mester a bai sinta su sentencia, ami a keda ku e muchanan. Asinan, ta brava un ratu, asinan nos nos tur a mira kon bo a sostené ora el a bai, el bai sinta su kastigu. Sí. A pesar di tur kos. Sí. Mi a mi a sinti ku apesar ku ta tin kosnan ku el a hasi malu, e ta tin inhustisia tambe. N'e momentu ei. E ta tata di mi dos yu muhénan kaba. Pero hendenan ku konosé mi, nan por a wak na e momentunan kada bes ku nos tabata bai korte. E promé bia ku nos a bai korte, mi ta mi ta kòrda ki aña ta ta, nos ta bai korte mantené. Sí, sí, mi mes a mira. Despues nos ta bai korte kaná ban di otro, pero un tiki distanshá. Despues nos ta bai korte, un ta kana dilanti dje otro. Anto ora ta para, ora ku wes ta bai papia, ku bastante ku lanta para, hopi bia e ta tene bo man. Mi ta kita I mi despues man. dos tres dia bo a mira ku bo man ta slip ka sali. Sí. Dus narmate tempu ta bai tambe, anto bo ta wak den ki situashon bo ta. Anto un persona ku sa ku e kona ku nan ta tira bo di dje, ku ta mama di dos yu, no ta hasiendo nada pa saka bo for dje situashon. Mas o menos. Apesar di esei, mi no ta ke nunka pa yega un momento ku mi yunan por trata bisa mi, e e, pero mama, mi no ta komprondé, anto ba bai laga mi tata na e momento por ta di mas difísil. Mi a keda sostené te e momento ei. Apesar dje echo ku eigenlijk fe 2016 ya e relashon tabata zo goed als voorbij. Esaki apesar di intervenshon, papiamentu, dunamenti chèns ya e no tabata bai mas. Dus tur e potretnan riba social media despues dje temporada ei tabata social media happy, no tabata kuadra ku e realidat. Ku lamentablemente Iva hopi hende awendia ta social media happy anto no ta happy internamente. Sí. Ki men Cecily bo ke bisa mi ku eigenlijk ta tin mas sufrimentu den bo relashon ku ta tin felisidat? Sí. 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 Ki men no ta ta lokual ku nos tur ta mira. No. Ki men di mantene, semper bo ta sostene. No. No, no. Tabata eigenlijk fe inicio di e relacion, si bo por yama e inicio un relacion, tabata semper cu hopi problema, cu infidelidad, hopi infidelidad, anto hopi pleitamento. E promesa di cambia, pero nunca no ta cambia. Personanan eigenlijk of hinca personanan den un situacion hopi priva di mi. E tabata eigenlijk henter ora un rocky relationship. Okay. Dus pa contesta bo pasobra tur hende awoki atrobe ta si pero pa keda. Si, mi ta asumi mi responsabilidad pasobra mi no mi no ta ni culp'e. Paso e prome ta shame on you, pero despues di esey pa mi ta shame on me. Paso mi ta sa di un situacion total mi a keda. Dus mi no ke hustifica si of papia malo pasobra M'a skohe pa un un relashon. Mi tabata sumamente infelis. M'a subi masha hopi peso tambe. Anto lamentablemente tur hende konosé mi asina, siendo ku eigenlijk semper mi tabata manera mi ta awo. M'a subi peso, mi no tabata kuida mi mes, mi tabata yora hopi. Mi tata tambe toentertijd ta bisa mi ku nunka su bida no a yega wak su yu muhé. Asina tristu. Dus, pero tòg pa mi a tuma e desishon tabata difísil. Sí. M'a sostené e dia ku el a bai, m'a bai te prizòn kuné, m'a bisa yo, anto pa mi e ayoy tabata definitivo. Sí, no ta tin un momento di looking back, Di regrets, dus di remordimentu, no, e tabata kla pa mi. Anto fecha di ei, mi bida, ami, m'a tuma kòntròl bèk di mi bida, di Cecily su bida. Mi a bida, biba un bida aheno, eksterno na esun di mi. Anto e dia ei tabata pa mi E momento di awor ta Cecily. Dus despues di esey, pa mi pasobra mi a desvia for bo pregunta, mi a biba ku mi yunan. Mi a kuminsá focus bek riba mi mes, mi a kuminsá kume gezond, mi a kuminsá bai gym, mi a dediká mi mes na trabou bek, full na Vandy's, mi yunan. No ta fácil paso komo mama soltera, Sí, soltera y bo so para financieramente, emocionalmente, tambe tabata busca hiba yu school, haci tur nan actividadnan cu nan traha, pero mi tabata sinti mi asina alivia y asina feliz cu e cosnan tabata pa mi e satisfecho eigenlijk n'e momento ey. M'a krese hopi, m'a kambia hopi. Mi ta kere kambio ta e úniko kos konstante den nos bida. Pero mi kambiamentu tabata kresementu. Mi ta tin un relashon masha masha uní ku mi yunan te awoki mi tin tambe. Mi semper tabata mas honesto posibel ku mi yunan mirando nan edat. Bo ta purba splika pasobra nan tambe ta wak situashon. Anto awendia nan no ta nos na e edat ei. Nan tin social media, amiganan ta papia, hende ta papia. Dus mi kier a ta semper e promé di bisa nan algu. Kon bo a prepará nan pa bo bai prizon? Op gegeven moment mi ta tin e ultimo zitting ku ami ta un hende hopi reservá. Dus kada bes ora mi ta tin zitting òf ku mi tabata hasi algu mi no ta ke Media. media at all. Pasobra mi tabata pensa ku mas media mi bin mas kos ta bin. Mi a purba di komo ultimo ultimo resort paso pa mi bai bek eventjes ta bisini ma pa nos a papia di inval tambe e si e inval a hasi un impakto masha grandi mes riba mi. Mi a keda ku hopi sustu despues di e inval. Ma na momento ku el a kai será mi a sinti un alivio pasobra mi di pa mi ta e ta e problema dus awor ki E ta zona maos, awor ke ta será, nan ta laga mi na pas. E koe tabata mi pensamentu. Mi no a pensa nunka ku e lo a yega enanan. Despues di esei, na 2020, loke a impaktá mi masha grandi mes tabata e fayesimentu di mi tata. Sorry. I e ora mi a sinti wara mi. E koki ta birando mi eventjes te veel. Dus mi a buska ayuda, mi a bai si un psicoloog pa mi a papia over di kon mi ta verwerk e e loss, e perdida di mi tata. Bo tata bisa bo algu prome ku el a fayesé? Bon, mi tata, hai, ok. Mi tata ku mi tabatin un relashon, mi tata ta mi tur kos, te ainda. E ta mi ídolo, ta e persona ku semper a sostené mi tambe. Ami a sinti ku mi a faya ku mi tata. Den sentido ku e manera ku al a eduká mi, anto ku tòg mi por a pone mi mi famia den asina hopi verdriet, sabiendo mihó. Ami a sinti ku ta mi a faya ku mi tata, anto mi a na momento ku el a bira malu mi a bis'é tambe pa e perdona mi p'esei. Anto, ya, el a bisa mi ku e ta sumamente orguyoso di mi, ke sa ken mi ta, ta p'esei semper el a sostené mi, anto ku no tin nada, nada, nada. Ku ta kambia esei. Ku ami por hasi pa kambia esei. Anto, ya, ami ta e kos ku mas estima. Dus, pero mi ta sinti su falta di mes tur dia di nobo. Por magina mi. Si, mi yunan tambe, ku e foral Sofia, ku e a impact'é masha hopi mes, pasobra mi tata tabata laat el bin Kòrsou pa pasa tempu ku nan, pa por, bo sa, kompartí ku nos. Dus despues di e morto di mi tata, ku mi a buska un tipo di ayudo. Nan a prome ke si kaba eigenlijk nan a konstatá ku mi tin post traumatic stress di tur e kosnan ku a pasa, e feit ku mi no a uite tampoko nunka, mi no a papia derover, tur esei a kontribuí tambe na un situashon ku mi a keda ku un un post traumatic stress ku drumi malu anochi, mi ta drumi por ta tres kuater ora pa anochi, hansha un hende bin primi bo bèl bo ta sinti e hansha atrobe ku ken ta na bo porta. El a begeleid mi na esei, anto eigenlijk e ultimo zitting prome ku mi a kai sera tabata juist pa wak si por a pa mi por haña un ultimo clemencia, pa mi bisa den situashon di tur e kosnan ku mi a pasa mirando tambe henter e situashon ku mi ta den, mi tata a fayesé, mi tio tambe a fayesé, dus mi a haña mi ku vandis, lovers riba mi, mi ta tin mi dos yunan mi so. Mi e post traumatic stress ku mi ta tin dus tur ko huntu pero it kon niet baten. Mi a splika mi Sofia anto op gegeven moment ora e desishon final a yega di korte ku tabata djaweps segun mi anto mi mester a mèldu djaluna mi a. sinta ku Sofia, anto mi a pis'el. Kuantu aña Sofia tin? Awor e ke tin nuebe, pero n'e momento ei e ta tin ocho aña. Ocho. Basta chikita ainda, pero p'e verwerk. P'e verwerk. Di mes hopi emocion, hopi yoramentu, nan no ta comprende, ma purba splica na mas cu mi ta por, e ta bisa mi pero wak ora bon, abo como mama pa bo yunan bo ta e persona di mas miyo cu bo tin, mi kimen abo ta nan ta tur cos, mi kimen. Tabata na mundu. Anto kon mi mama por a hasi un kos asina malu ku e tin ku bai prizòn, anto niun hende no ta bezig ta skucha van hey tende e koki no ta bon. Dus p'e ta hopi difisil digerí e e situashon ei. Pero mi a bisa nan dus, nos a pasa weekend huntu, anto djaluna mainta mi a hiba nan skol. Bisa nan ayo, ta mi no wanda mas. Sí. E doló ei. Bo tin ku yama bo yu ayo, anto bo sa ku mei anochi bo sa no ta drumi bani otro. Pa shete luna. Pa shete luna, ok. Si esei a yega prison, nos tur a mira na televishon tambe esei, bo a yega hopi, sa, bo a mira bo bo ta ta hopi fuerte, òf a lo menos esei bo a mustra anto. Sí. E promé anochi. Ora bai drenta, a mi kuminsá ku ora bai drenta, bo ta topa bo ku mas hende, bo ta den nos tur sa prison será, hende ta bai disidí pa bo ki ora bo ta sali, ki ora bo ta kome, ki ora bo ta drumi, ki ora bo ta lanta, e promé anochi. Mi ke konta bo un kos promé ku mi yega. Ora mi tin dieseis aña, Mi a bai studia Hulanda. Mi tabata den vier vwo, anto mi a bai hasi loke aquel entonces tabata masha popular, hasi e ultimo dos añanan den un aña. Anto ta tin un privé school, anto e school ei tabata tin, tabata traha hunto ku un, nan ta yama internat, pero internat ta zona awor pa pa mucha mala mucha, pero no ta ta, e ta ta manera un boarding house eigenlijk. Kaminda hopi di yu Kòrsou ku tabata bai e skol ei tabata drumi nanan. Of muchanan di otro mamanan ku tampoko no ta na Hulanda mas. Bon. Mi mester a lanta ora nan tabata bisa mi lanta, mi a drumi mi so, mi no ta tin niun hende, mi ta ta un pais ku mi no konosé, mi ta bai skol tur dia, mi tabata bin bèk, nos mester a laba nos mes tayo, konan ku. Èkle bo no a kustumá kuné. N'e momento ei den mi bida no, si claro, limpia, laba tayo ke cos en si pasobra ta kona ku bo tin ku hasi na kas. Pero de repente Miami mi so. Anto kasi 30 aña despues mi ta yama den mesun eigenlijk situacion. Ke manera kos ku bo a wòrdu prepará pa bo pasa den e situashon ei. Ami ta kere iba nos tur, nos tur. Si nos analisá nos bida bèk, nos tur ta wòrdu prepará pa loke ta bin despues. Dios ta duna bo tur kos, tur kos den bo kaminda pa ora e momentu yega di bo por di e momentu mas difísil den bo persepshon, E momento mas dificil yega den bo bida pa bo por handle. Mi ta convenci dje esey. Pasobra ora mi wak bek, mi ta pensa, wow. Ma yega inana, mi abogado a haci inter-ente cu mi. Nan a splica mi cu mi ta bay den kamer cu un, of den cel cu un persona. Ku inisialmente dor di PTSD, dor di e post traumatic stress ku mi tin ku tur esei nan a bisa ku eigenlijk mi mi ta mi so. Long story short, nan a bisa mi ku nan ta kere ku ta mihó kos, aangezien e persona ta met un persona trankil, e tin televishon, bo sa? Sí. Ma tu mele, ma ma bai e promé anochi bo ta straño pasobra bo ta yama ku hende ku bo no konosé, pero no ta un situashon straño pa mi tampoko pasobra mi a pasa den tambe kaba. Achteraf, hopi agradecido ku e persona mi ta ta. En ieder geval e prome periodo ku e persona huntu, e persona tambe tin yu. Pero bo ta kai sinta riba bo kama, e porta ta dal sera sin kor, anto bo ta pensa, what the hell? Te siguiente dia atrobe. Te siguiente dia. Ocho ora anto bolbe habri porta ei. Anochi di mes anto pasa. Pa wak. Ki bo tabata hasi pa deal ku e situashon ei? Ba, mi ta un hende hopi gesloten, dus souiso in het begin, kòrda bo nan ta bisa bo ta no konfia yu hende, aha. Dus, anto di por si mi tambe ta un hende, mi ta eigenlijk hopi rustig tambe, anto mi ta un hende ketu, dus mi no ta un hende talkative, mi no ta un hende ku ta kòmbersá fásil òf, mi ta un hende relativamente trankil. Dus eigenlijk e promé dia bo ta midi wak ta kon e situashon aki ta ku bo no sa eigenlijk. Sí, pasobra kon bo bai den un prizòn bo ta. Den prizòn bo ta. E nan rondó di bo ta kada un tin e nan ku haña kastigu pa algu robes ku nan a hasi. Ku nan a hasi. Anto es mas, mi bo por maginá bo kite kunda ku bo mag hasi òf no mag hasi, pero tin kos ku pa bo por ta hopi normal ku apsolutamente no mag. No mag, sí. Dus e promé ratu e much'mué ku mi ta kuné ta traha den kushina, dus e no overdag kasi no te. Dus den dia femeinte ta sali pa bai traha, anto mi tabata dus den sèl, anto un otro much'mué a bisa mi, e di, Van der Reis, lo keda paden bin pafó. Mi a bai pafó, mi a sinta, bo ta kuminsá kòmbersá. Orientá. Orientá, puntra. Sí. Ta ku e kos ta, pero mi ta wak ku tin un gym, ta ku e koi ta, ki ora bo mag, ki ora ta kome, no, nan ta yama bo, ok. Bo ta orientá e situashon. Sí, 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 sí. Kon a bai ku e komementu? Ta bes kos ku bo ta sali ku nan, bo bai un Kentucky, bo bai un McDonald's, bo bai un sushi bar. Ta lokual ku bo haña si bo tin ku kome. Anto esei. Je eet wat de pot schaft. Di mes tin un rutina di kuminda ku bo ta haña pasobra no ta varia dje hopi si. Pero ya mi ta kere tur hende tende tantu reklamonan di kuminda den prizòn. Korekto. Mi tin ku bisa ku mi a verwachta hopi mas. Pio. Pio a base di e kos ku. Lokual ku bo ta tene den komunidat, si. Mi ke bisa tambe ku mi ta ta bendishoná ku mi ta ta ku un persona ku ta traha den kushina, dus e tabata drecha kuminda òf prepará un koi kome pa mi tambe, dus esei tambe tabata yuda, obviamente. Si, si. Pero mi no, mi ta. E manera ku mi a krese, e mi a biba na Hulanda, mi a biba den e E internat. E internat. Bo por a Mi deal no ta, fácil. mi, ami no a hecht waardes di kon e kuminda ta hasi òf no. Ami a mi di oke kon mi ta bai manage agoki? Ah, wara mi. Mi hinta ta bin pan ku beleg, oke. Mi tin hamber? No, mi no tin hamber. Ah, mucho mi ta duna mi su papa tambe, mi tin ku bisa. E ta haña dos papa, e ta duna mi un. Mi di, mi ta, ok, mi ta kome mi papa. Mi ta wara mi pan, pasobra mi sa kita mi mardia. Depende ke mi mardia, mi ta òf komele òf mi ta kome mi pan di mehinta. Anto di atardi ta bin pan atrobe, pero ku smeerbeleg, dus jam ku. E loke a a a a impresiona mi ta ta ku na momento ku mi tin mi tin mi hendenan ku ta traha inana, anto toevallig nan a traha ku bo anto bo bia mi ta puntra kon ta ku Cecily? E ta bisa mi bo sa increibel un hende ku tin tur kos anto si bo mira kon humilde e ta esei a hala mi atencion hopi. Kon e ta dumei ku tur kos, e no ta keha nada, e ta kome pan, e ta kome kuminda. Anto bo ta bisa, awor mi ta komprendé tambe dikon, pasobra eigenlijk e manera bo ta bisa 30 aña pasá bo a bo a pasa den asina. Anto bo ta bisa, esei ta hasi bo e hende ku bo ta, e humildat ei ku apesar ku bo tin tur kos, bo a haña bo den situashon, bo a gewoon adaptá bo mes na e situashon i keda humilde. Esei tòg ta ta algu ku a impreshoná mi. Pasobra bo ta forma ku mi mi konosé hopi kaso ku nan ta eksigí nan ke kome kiko, nan nan ta kome kiko, nan ta sa anto abo tòg a sòru di keda humilde i sinta bo kastigu trankil. Sí. Ma mi ta mi ta den bida Iva wak ora kosnan pasa bo dos choice bo tin òf bo ta tuma e malu òf bo ta tuma e bon. Bo ta make the best of it or you make the worst of it. Anto m'a choose, m'a scoge di make the best of it. Bo ta den un situacion cu bo no tin control riba absolutamente nada. Leu me ki bo ta come, ki bo, cu ki bo ta laba bo cabey, cu ki bo ta baña, ki ora bo ta feita, bo ta absolutamente tur cos ta wordo dicidi ki ora bo ta hacié. Awor bo a bay consumi tur dia. ku no ta bai yuda bo ku nada, pasobra bo no ta bai kambia, pasobra ta den prizòn bo ta, òf bo ta skohe ku bo ta bisa, no, mi ta, ok, esaki ta e reglanan. Kon bo ta manehá den márgen ei ku di regla ku bo tin? Esei mi a hasi. Si mi no hasié, lo mi a biba sumamente infelis i negativo. Pasobra e lugá tin tur e ingredientenan pa kibra bo. Tur. E ta un kuestion di kia bo ta skohe tur dia di nobo. Mi tabata, bèrdat mi tabata dun mei ku tur kos. Kada kos ku ta tin den prizòn, mi a dun mei kuné. E tiki kos ku ta tin. Dus si toevallig m'a drenta, net e siman ku m'a drenta ta tin un bewust wordings week ku diferente, m'a bai tur. E siguiente di, e siguiente siman no ta tin nada, pero a kuminsá ku segun mi ta hand, mane handvaardigheid, en m'a bai hasié. Despues ta tin op gegeven moment si un proyekto pa yuda un grupo di karnaval, Ma Tambe dun bai mei si. kuné. Si. Pero apesar kende nan tabata sa ken bo ta, bo tabata haña molester, pasobra bia bo ta tende ku ora bo nan sa ku bo ta bijvoorbeeld bo ta doño di kualke lugá, nan ta kuminsá bo sa imponé ku riba bo, karchi telefòn, nan ke kiko, nan ke kiko. Abo ta ta haña e e tipo di molesternan No. ei? Mi ta kere e ku bo mes ser i kon abo ta trata otro persona. Ta habri porta p'e tipi kosnan ei. Korekto. Mi a, mi ta kere, di mes mi ta imaginá mi ku ora mi a drenta zowel bewaking ku tur hende lo a pensa ha sa problema. Sí, Bo sa ki ta komprendé? bin ku su, Ku su su elite, ku eksigensia, su ku kiko, eksigensia. aha, e koe problema. Pero mi ta kere a base ku nan wak ku tempu a pasa kon mi ta trata tur hende, kon mi ta tambe, anto ta asina mi ta, tur hende tambe ta kambia tegenover bo. Sí. Mi no a haña, realmente mi tin ku bisa, mi no a haña nunka niun hende bisa mi òf eksigí, no. Bo mester duna Loke algu. si tin ideanan tin un sentido di saamhorigheid, ta hopi mama tin ideanan. Dus bo bo ta bo tin e tendensia di tòg kompartí kos, kon bo ta pasando esaki, kon bo ta hasiendo, kon bo ta superando. Anto bo tin tambe e. Claro cu nan puntra mi, ey bo ta kere bo por fiña mi un sorry, bo por fiña mi un carchi telefon, mi ta duna bo, claro, pero no tabata orde van de dag. El a pasa por ta den shete luna, por ta dos bia, bo a comprende? E ta con abo ta, anto mi ta kere esey ta. E ta konta pa bida. Kon abo ta wak bida, kon bo ta presentá bo mes ante bida, ante otro persona, kon bo ta trata otro persona. Korekto. Ta kesi bo por bai tur kaminda. Bo por bai tur kaminda. Sí. Cecily, despues ku bo a sali, mi ta maginá mi ku bo ta enteramente otro hende atrobe. Ke men, segun mi bo a pasa den vários fase di bo bida. Den e relashon, kaminda bo a bisa bo tabata infelis, bo mester a deal ku. Tur kos ku tabata bin riba bo, bo mester a deal ku e parti di kai será, tambe ta un otro fase den bo bida, i awor bo a sali pafó, tambe ta un otro fase den bo bida. Pasobra ta, mi ta maginá mi awor ku bo ta mas sabí, bo ta mas konsiente, bo ta mas kuidadoso. Ken Cecily ta awor aki? Mi miedu di mas grandi tabata di laga mi yunan atras. Anto esei ta e kos ku mas mas struggle kuné tambe durante e shete lunanan. Mi a krea struktura pa mi mes estando ideanan. Mi ta yama mi hinta, yama mi mamanan, tur kos bai bon ke muchanan, muchanan drumi bon, nan bai skol? Si. Mi ta warda nan sali for skol mas lat posibel prome ku nan sera mi mama yama. Ku a bai na skol? Pa ora mi sinku ora nan sera mi, por lo menos te mitad di sinku mi a papia ku mi yunan. Mi tabata yama tur dia, tur dia. Mi a gasta hopi karchi telefòn, hopi. Pero mi a krea struktura pa mi mes. Mi tabata lanta tur mainta. Ocho or, ora nan bri mi ya mi tin mi legging preto ku mi t-shirt blanko bisti, mi tabata exercise tur dia, tur dia, te ke dia ku m'a prome ku m'a sali, mi a hasi así. Segun mi no, e dia ku m'a sali m'a hasi el. M'a krea un struktura pa mi mes. Ora ta tin bijbelles, mi ta bai tur, tur bijbelles, no matter ken tabata bin mi tabata bai. Mi tabata tur mi hinta prome ke porta e habri mi tabata para riba mi rodia duna Dios danki. Ku mi tin bida. ku mi yunan ta bon, ku mi ta mi ta agradesí ku e ta kuida mi yunan tur dia pa mi. Mi a siña Iva di superá miedunan ku mi mes tabata tin, ku un te miedu di mas grandi mi ta tin ku ta e separashon pa ku mi yunan, m'a superá tambe miedu di pèrdè kòntròl. Paso dor ku mi ta un persona asina strukturá, outomátikamente mi tin kòntròl riba, klaro ku tin kos nan ta pasa, pero mi por manage e, pasobra ta, pero mi ta hopi strukturá, anto b'a kita e struktura for mi, m'a krea un struktura den e struktura ku ta tin. Korekto. Pa ami por survive. Kiko ta ta pa mi? M'a siña konosé diferente hende, komprondé fe unda nan ta bini, pasobra nos lamentabelmente nos ta asina kla pa husga hende mesora ku nan a hasi un kos, pero bo no sa E background. E background di unda nan a bini. Anto bo bibia ora bo tende background, mi no ta keurig goed i mi no ta defendé e akto malu ku a pasa, Pero si bo ta wak ku mester di un ayuda, ku tin un atenshon ku mester duna den nos komunidat ku no ta pasa. Mas sin a kompartí ku hendenan ku direpente bira mi famia. Kombersashonnan, mi ke men, m'a pasa un aña nobo ku hendenan totalmente distinto, enton nos a make the best of it. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi superá mi miedunan. Si bo puntra mi awe ki mi tin miedu di dje, mi no tin miedu di absolutamente nada. Nada. Absolutamente nada. No tin nada ku ta instel miedu den mi. Kiko prizòn hasi ku mi? Laga mi Konfirmá ku bo mester stima bo mes promé ku tur hende. Ku no tin niun hende den bida aki ku ta bai stima bo abo mas ku bo mes. Anto si bo tin e amor propio ei, no tin niun hende ku mal intenshon òf ku agendanan skondí ku kiko ku ta ku por kita e pas i e felisidat ku bo ta haña stimando bo mes ku e poder di Dios. Amen. Mi a siña den prizòn ku apesar di e echo ku mi tabata resa tur dia, mi no tabata dje konektá ku Dios manera ami a pensa. Pasobra nunka mi no a lesa un Beibel. Den prizòn mi a siña unda tur versíkulo di un Beibel ta. Mi ta lesa Beibel tur dia. Blachi pa blachi. Blachi pa blachi. Dus den comienzo nan bisa mi, si bai proverbio kiko mi ta mane, mi wak di index ta unda ku kita, paso mi no sa. Si. Ma siña skucha, ora mi hasi orashon ma siña skucha, ma siña pidi pa e pas ku solamente bo ta haña Via di e konekshon ei ku Dios. Anto ora tin e koi, e stimashon pa bo mes ta asina grandi ku hende no por yega na bo anto hasi bo malu si no ta bo mes a reporte. Korekto, si bo mes no ke. Bo a komprende? Awor aki bo ta den un proseso ku bo yunan tambe di voogdijraad. Si. Maybe un rato riba esei djis kòrtiku. E bo eks pareha ta den muchanan ke haña e gezag. Kon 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 bo ta deal ku esei? Kon bo ta bezig ku esei? Pasobra ainda e proseso no a kaba. No. Ainda e kaso no a kaba. Na yüni ainda bo tin un bai un bia mas. Sí. Sí, mi no ke drenta inhoudelijk den kos, pasobra No. mi no ke pa nan tilda mi despues ku mi ta. Pero e kos ku a duel mi hopi ta ku na momento ku mi a kai será, el a skohe di kuminsá e kaso aki. Siendo ku e ta tin un aña i mei ku e tabata afó kaba, anto e no a pidi nada. Ya, e por bisa bo si, pero mi ta bezig ku onderneming. Si, pero ta bo yunan. Ami tambe ta bezig ku shemil kos. Mi tambe tin dos shen piko trahadó ku mester kobra tur fin luna. Mi tin, bo komprende? Pero mi yunan ta mi yunan. Dus esei a la duel mi, entonces esei ta e kos ku mas a kansa mi tambe den nan. E e. E bai bin nan bisa bo ku bo yunan konstantemente ta den verdriet, nan ta drumi bon, nan ta haña nachtmerrie, na skol tambe no, nan ta bai bon si, pero tòg tin ku e timing tabata totalmente off. Anto e ta duna sin ku mi ke un sensashon ferfelu pa ku mi. E kaso mester bin bèk. Den juni, den bai dilanti den juni, ami no ta atrobe, mi ke men Tata mester forma parti di bida di nan yunan, pero bo mester forma parti completamente si. No pa ban bisa social media happy of pa abo mustra cu bo por of cu bo ta, pero realmente sinceramente na bienestar di bo yunan. Pero ya, e ta loke ta, anto nos lamentablemente tin un caso na juni. Ok. Por ultimo, bo mensahe mi ke como hende muhe mirando cu tin manera bo ta bisa ta hopi bia e parti di social media bo ta mira hende happy pafo pero achter de gordijn e ta tur destrosa. Abo a pasa den tur e fasenan ei ke mi no tin mas mi un hende ku manera abo ku ora bo tin di pidi bo wak den e camera e tur hende muhenan ku ta pasando di e kos ku tin miedu so abo a surpasa bo miedu. Ki mensahe bo tin pa nan? Promé ku tur kos, manera mi a bisa na komienso, mi ta orguyosamente un hende muhé. Anto nos hende muhé por asina hopi kos, anto nos ta skohe di limitá nos mes. Nos kapasidatnan. Ta asina grandi, anto nos ta skohe pa laga hende limitá nos. Miedu ta e konsehero di mas malu ku tin. Miedu a pone mi pasa, sí, den tur e kosnan ku m'a pasa. Si bo bisa mi, mi lo ripitié? No, pasobra mi sa kosnan mihó, mi sa e kosnan mihó awoki ku bo no ta ripitié. Ku mi tin spijt ku m'a pasa den? No. Pasobra el a si mi e muhé ku mi ta awendia, anto ègt mi ta orguyoso di e persona ku mi ta. Humildemente bisa, djis pa e echonan di e kosnan ku m'a indiká awor i ku m'a superá di mi mes. Dus mi ke ègt urgi tur hende muhé kere den bo mes. No. Ningun momentu no laga miedu ta esun ku ta pone bo tuma un desishon robes ku eigenlik bo ta sinti, pasobra nos tur ta sinti el'e. Nos ta sinti ku nos mester move, ku nos mester kambia, ku nos mester superá. No laga e miedu ei tene bo atras. Stima bo mes, stima bo mes, respetá bo kurpa, mi ke pudi di hende muhé, pasobra hopi bia nos no ta hasié, respetá bo kurpa. Nos ta e kos di mas bunita ku tin, ku asina hopi oportunidat i kosnan ku nos por hasi den bida, ku no laga ningun hende, ningun hende kita ku e fe bo. Lanta tur mi hinta determiná pa bai dilanti. Esei mi ta kere ku ta e kos di mas importante pa hende moe. Awor mi di mi por ultimo, pero mi tòg tòg mi tin un ultimo pregunta. No, bisa. Cecily awor aki ta un muhé soltera, ta bibando su bida, ta disfrutando di su propio persona. Cecily ta kere den amor apesar di tur e kos ku a pasa òf Cecily lo tin gana di tin un pareha oit? Mi ta kere den amor, pero awor aki mi ta soltero hopi felis. No, mi ta, mi ta, mi ke tempu pa mi yunan, mi ke profesionalmente, mi ke, mi tin metanan ku mi ke logra. Amor e ta bai yega ora e mester yega. Ora e mester yega, si. Dus mi no ta bai bisa no aki sinku aña pasobra no sa ki ora e ta bini. Pero mi tin awor aki cierto metanan cu mi tin gana di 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 mira cristalisa. Dus einan mi ta enfoca awor aki. Ok. Pero si, mi ta kere den amor si. Lo ta lo bida ta hopi mas bunito cu amor. Mi ta spera cu bosan tur a disfruta di e combersacion aki. Masha masha danki y te despues den un proximo ocasion.